Дьол толорута, олох уйгута, күн мичээрэ эһиэхэ ананнын. Үтүө сарсыарданан күндү биһиги синик саныыр көрөөччүлэрбит Саха национальнай көрдөрөр-иһитинэр компаниятыгар сарсыардааҥы саҥа күн биэрии быһа эпииргэ үлэтин саҕалыыр. Саргылаах саҥа күн саҕаланна. Туруоруммут сыалларбытын барытын ситиһиэххэ, бүгүҥҥэттэн саҕаламмыт саҥа нэдиэлэ барыбытыгар эрэли үөскэттин, бука барыгытыгар ситиһиилэри баҕарабыт күндү көрөөччүлэр. Эһигини кытта бу сарсыарда бииргэ буола кэллибит ыытааччылар Нюрган Александрова уонна Аскалон Семенов. Күндү көрөөччүлэрбит бүгүн ахсынньы 10 ахсыс күнэ аан күн буолар. Оттон бүгүн Арассыыйаҕа бу ЗАГС органнарын үлэһиттэрин күнэ эбит. Онтон быйыл 2023 сылга бу категория көрдөрөрүнэн төрөөбүт оҕо ахсаана 10 тыһыынчаттан тахсыбыт эбит бу билиҥҥи туругунан. Онтон кэлэр сыл бу дьиэ кэргэн сылыгар анаммыт буолан, саҥа дьиэ кэргэн, оҕо аймах эмиэ оттон төрүү уонна үксүү туруо диэн эрэнэбит. Эрэнэбит кырдьык. Онтон саҥа дьылбыт үүнэрэ олох аҕыйах кэм хаалла, 2 нэдиэлэни оннооҕор кыайбат курдук күн хаалла, онон кытаатан бу күннэргэ үчүгэйдик бар дьоҥҥутугар, оҕолоргутугар, аймах билэ дьоҥҥутугар, доҕотторгутугар бэлэхтэргитин көрдөөн, үчүгэйдик толкуйдаан, тугу бэлэхтииргитин. Онтон биһиги хайдах эрэ бу кэлэн иһэр дракон сылыгар бу Ньургуяна ровно хөптүбэһиннэрин таҥныы паһалаах тиһаны турабын кыһыл өҥү сөбүлүүр эбит дракоммут аны туран уонна от күөҕэ хараҥата өҥүн. Онон таҥнар симэнэр буоллаххытына, туох эрэ бэлэх ылар буоллаххытына, оннук курдук өҥү ыла сатыаххытын сөп. Ол сүбэ курдук буолар. Антон билигин аха үгүс дьон бары бу бэлэх көрдөөһүнүгэр сылдьар буолуохтаахтар. Уонна күндү көрөөччүлэрбит санатабыт, биһиги быһа эфиргэ үлэлиибит, WhatsApp нүөмэрдээхпит. Бу экраҥҥа көстөр нүөмэргэ эһиги дьиэҕит харыйатын, дьиэҕитин хайдах киэргэппиккитин ыытыаххытын сөп, ону биһиги холобурдаан көрдөрүөхпүтүн сөп көрөөччүлэргэ. Саҥа дьыллааҕы эйгэни олохтуу. Дьэ уонна кырдьык бу сарсыарда халлааммыт туруга хайдах эбитий, салгыы билсиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 4,4, 4,7, күнүһүн 38, 4,1 градус тымныы. Илин эҥэр улуустарыгар 4,2, 4,9, күнүһүн 4 итиэннэ 4,8. Соҕуруу улуустарга 37, 39, күнүһүн 34, 36, Бүлүү улуустарыгар 38, 4,4, күнүһүн 37, 39, Өлүөнэ алын тардыытынан 38, 4,7, күнүһүн 4,3, 4,4, Арҕаа улуустарга 35, 4, күнүһүн 35, 37, Халыма-Индигиир улуустарыгар 29, 4,4, күнүһүн 26, 4,3, Дьааҥыга 36, 4,4, күнүһүн 26, 4,2, Хотугулуу арҕаа улуустарга 20, сорох сиринэн 37, күнүһүн 9, онтон сорох сиринэн 33 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 4,3 градус тымныы этэ. Салгын баттааһына 769 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар арҕааттан хайысхалаах сөкүүндэҕэ 1-тэн 5 метрэҕэ диэри түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүскү бириэмэҕэ Дьокуускайга 37-39 градус тымныы буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр иһитиннэрэллэр. Дорообобут дорҕоонноох, эҕэрдэбит эйэҕэс буолуохтун диэн туран билигин сарсыардааҥы республикабыт сүрүн сонуннарын истэбит. Үтүө сарсыарданан, Саха сирин информационнай биэриини көрөҕүт, студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Уһук Хоту олохтоохторун көһөрүү программата салҕанар. Бу туһунан быһа линия уонна бөдөҥ пресс-конференция кэмигэр Владимир Путин иһитиннэрдэ. Онтон Саха сиригэр тустаах программаҕа 218 миллион солкуобайтан тахса үбү тыырыахтара, быһа барыллаан Саха сиригэр 50-тан тахса сертификат көрүллүө. Тустаах сертификаттары олорор дьиэ-уот программа чэрчитинэн ылыахха сөп. Маны тэҥэ Москва уонна Санкт-Петербург курдук киин куораттарга дьиэ атыылаһарга чэпчэтиини туһаныахха сөп. Быйылгы сылга 7,5 тыһыынчаттан тахса дьиэ кэргэн чэпчэтиини туһанна, итиэннэ 304 миллион солкуобайга 81 киһи дьиэ-уот сертификатын ылла. Дойду президенэ Владимир Путин олохтоохтор ыйытыктарыгар хоруйдаан, уонна суруналыыстары кытта көрсөн сыл түмүгүн таһаарда. 4 чаастан ордук буолбут тэрээһини дьон-сэргэ олус сэҥээрэн кэтээн көрдө. Биһиги биэриибитигэр кинилэр санааларын бу курдук үллэһиннилэр. Саамай күндү бэлэх киһи олоҕор кини оҕолоро, кини оҕолорун оҕолоро. Уонна ыччакка туһаайан сыаллаах-соруктаах буолуҥ, онтуккутун хайаан да ситиһиҥ диэбитин наһаа астына иһиттим. Итинник форматтаах это Путин нэһилиэнньэҕэ тахсар олох үчүгэй. То этэргин дьоннор инна бэйэлэрин долгутар вопростарын биэрэллэр. Ону эппиэт талаллар. Онон оттон итинник сылын аайы итинник тэрийбиттэрэ үчүгэй баҕайы. Онон бу кэлээри турар быыбардарга биллэн турар биир бэйэм тус бэйэм мен оттон Владимир Владимирович Путина өйүүбүн. Кини политикатын уруккаттан даҕаны сэргээн көрөөччүбүн, истээччибин. Киин куорат Ленин проспегар автобус сылаас тохтобулларын арыйдылар. Ол курдук саҥа тохтобуллар Лена уонна Центральнай кинотеатрдарга итиэннэ Доҕордоһуу болуоссатыгар турдулар. Халыҥ өстүөкүлэттэн тутуллубут эбийиэктэр анал сылытар оборудованиелаахтар, маны тэҥэ автобус сырыыларын көрдөрөр электроннай модуль, куорат картата, Wi-Fi уонна полицияны ыҥырар анал кнопка баар. Онтон сайыҥҥы өттүгэр сылаас тохтобулларга кондиционердары холбуохтара, маны таһынан аһаҕас тохтобуллары эмиэ туруордулар. Тустаах үлэ Куттала суох уонна хаачыстыбалаах суоллар национальнай бырайыагынан Ленин проспегын өрөмүөннээһин чэрчитинэн ыытыллынна. Манна наһаа үчүгэй сылаас, маннык туппуттара биһиэхэ тойдун наһаа үчүгэй. Мин тугу он төрдүс төрдүс автобус кэтэн олорбут. Конечно, тепло. Даже варежки сняла. Спасибо. Очень даже, очень даже хорошо для наших условий. А то пока бежишь, уже вся застыла. Дьон олоҕун хаачыстыбатын уонна таһымын үрдэтиигэ туһуламмыт тыһыынча тиэргэн программа дойду президенин тус дьаһалынан күн бүгүн ситимнээхтик үлэлиир. Бу программа чэрчитинэн Чурапчы нэһилиэгин килбэйэр киинигэр үс элбэх, үс элбэх квартиралаах дьиэ тиэргэнин саҥардан үөрүүлээх быһыыга олохтоохторго анаан арыйдылар. Тиэргэҥҥэ аныгылыы оҥоһуулаах оҕо балаһаакката, тимир көлө турар сирдэрэ баар буоллулар. Санаттахха, 2023 сылга Саха сиригэр тустаах бырагырааманнан 62 тиэргэни уонна кыччыгый пааркалары тутуу былааннаммыта. Бу бырайыак олоххо киирэригэр федеральнай үптэн 429 мөлүйүөн солкуобай көрүллүбүтэ. Маны биһиэхэ база 14 архитектурнай бюро проектаан турар. Онно бу хаачыстыбалаахтык Восток строй хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ оҥорон бу дьоммутугар сэргэбитигэр төбөлөх ууннубут. Быйылгы биһиги бу 375 сыллаах юбилейнай былааммытын барытын толордубут. Бу проекка тысяча дворов диэҥҥэ республикаттан архитектурнай управлениеттан 7 миллион үп көрүллэн турар. Ол онно биһиги бэйэбит түбүтэ эмиэ софинансирование оҥороммут бу туох объект барыта 7 миллиоҥҥа таҕыста. Бу чаастааҕы сонуммут итинник көрсөххө диэри. Бренд Хотой выпускает национальную стилизованную одежду, а также повседневную одежду с национальным колоритом, создаваемая дизайнером Ольгой Неустроевой. Магазин представлен в онлайн-формате, а также по адресу 50 лет Советской Армии 3 в цеху Хотой. Күндү көрөөччүлэр онтон күннэтэ эрэллээх сылдьарбыт туһугар сулустарбыт үлэ бөҕөтүн көрсөллөр уонна хас күн аайы биһиэхэ бэйэлэрин сүбэлэрин тиэрдэллэр. Онон бу түгэҥҥэ бэнидиэнньиктээҕи аан күҥҥэ гороскоп сүбэтин истиэххэ. Хой бэлиэлээхтэр туохха умсугурдар этии киириэн сөп эбэтэр кэскиллээх билсиһии күүтэр быһаарыныы ылынарга маҥнай үчүгэйдик иннин-кэннин толкуйдаа, айанньыттар ордук сэрэхтээх буолуҥ. Оҕус бэлиэлээхтэргэ түһүүлээх тахсыылаах күн күүтэр, тымныйыаххын сөп үчүгэйдик таҥна сырыт. Таптал иэйии кэмэ. Ыал оҕустар сүрэххэ таҥаран итэҕэйиҥ, таптааҥ, оччоҕо көмөлөөн ханнык баҕарар уустук түгэни кыайыаххыт. Игирэлэр тыл-өс мааны киһитэҕин, тас дьүһүҥҥүн тупсарар да мэһэйдиэ суоҕа. Аһыыраскын үчүгэйдик көрүн, тиэтэлгэ араас куһаҕаны хабыалыыр мөкү өрүттээх буолуо. Тулалыыр дьоҥҥо эрэ буолбакка, бэйэҕэр эрэнэриҥ элбэх. Араак бэлиэлээхтэр тус олоххор уларыйыы киллэрэргэ ыксаама, иннигин-кэннигин үчүгэйдик толкуйдан, үлэ өттүгэр эмиэ оннук. Сыаналаах малы-салы сүтэрэр куттал баар, үчүгэйдик көрүнэ сырыт. Хахай бэлиэлээхтэргэ араас дьикти санаалар хаайаллар. Чугас киһигин кытта аһаҕастык кэпсэтэргин умнума, барытын бэйэҕэр тута сылдьыма. Уопсайынан чэпчэки да дьыаланы наһаа дириҥэтимэ, омуннаама. Кыыс бэлиэлээхтэр хаһааҥҥытааҕар да үчүгэйгэ кэрэҕэр энэҕин сүрүн болҕомтоҕун тус сыһыаҥҥа уурарыҥ сүөргү соҕус, оҕолоргор ордук болҕой. Кинилэри кытта бириэмэни атаарарга үчүгэй күн, үлэҕэр эйиэхэ пааматынньык туруоруо суохтара. Ыйааһын бэлиэлээхтэрэ эйигин тулууруҥ-дьулууруҥ өрүү абырыыр, ол эрээри аһары барыма. Арый күлүккэ сылдьарын хайа эрэ түгэҥҥэ көмөлөһүөн сөп. Саҥа нэдиэлэни эмискэ соһуччутук эмиэ саҕалыахха сөп. Холобур, үөрүү-көтүү, доҕоттору кытта көрсүһүү да баар буоллаҕына, хайдаҕый? Скорпион бэлиэлээхтэр сылайбыккын, онон чэпчэки сыаналаах билиэт көһүннэҕинэ сынньана да барыаххын сөп. Тоҕо эрэ сынньалаҥы соҕотоҕун атаарарга былаанныыгын. Ол бэйэни иһиллэнэргэ үчүгэй. Охчут бэлиэлээхтэр тохтоон турбут дьыалаҕа хамсааһын тахсыах курдук, үлэн ситиһиилээх, оннооҕор дуоһунаһыҥ үрдүүр чинчилээх. Тас дьүһүнү тупсарарга үчүгэй күн, сырдык таҥастары кэт, санааҥ да сырдыа. Чубуку бэлиэлээхтэр тугу баҕараргын билбэккин, ол иһин санааҕын оҕоллорарыҥ элбээбит. Наһаа уустугурдума, барытыгар чэпчэкитик сыһыаннас уонна үтүө эрэ өттүн тутус, батыс. Күрүлгэн бэлиэлээхтэргэ күүстээх таптал, кэргэннээхтэргэ сыһыан тупсар, онтон соторутааҕыта булсубут тапталлаахтар сыһыаннара олус истиҥ, ыраас. Оттон үлэ чааһыгар ситиһии бэлиэтэммэт. Таптал баар буоллаҕына уонна туох нааданый? Балыктар, бэйэҥ бэйэҕэр аргыый наллаан сылдьаҕын, аһары бэйэҕэр бүгэн хаалыма, дьоҥҥо эрэннэрбиккин толороргун умнума, эйиэхэ олус эрэнэллэр, кэлин махтана саныахтара. Тэттик сонуннарбытыгар киирэбит. Саха сирин талааннаах худуоһунньуга Егор Неустроев кэлэн иһэр саҥа дьылынан саҥа үлэтин билиһиннэрдэ. Бу хартыынаҕа кыра оҕо дьолломмут, мичилийбит сирэйдээх дракону миҥэ оҥостон сүүһүнэн уотунан симэммит харыйа үрдүнэн көтөн иһэр. Санатар буоллахха, Кытай халандаарынан кэлэр 2024 сылы дракон сыла буолар уонна кырдьык бу хартыыналары, бу уруһуйу көрөн киһи сүргэтэ көтөҕүллэр уонна кырдьык оҕо саас аптаах эйгэтэ олохтонор буолуохтаах. Дьон сатабыллаах да буолар эбит диигин хатабыллаах саһыл саҕалаах диэн мээнэҕэ эппэтэх буолуохтаахтар. Аны туран косплеер Айаал Федоров джаз Айаал бэйэтин хамаандатын кытта аниме, аниме ойуулуктары сэргээччилэргэ саҥа оҥоһуктарын киэҥ дьүүлгэ туруорда. Дьокуускай куорат биир биллэр атыы-эргиэн киинигэр дьоппуон омук айан таһаарбыт ойуулуктарын дьоруойдара баар буоллулар. Бу кимнээҕий диир буоллахха, Манки Луффи уонна Удзумаки Наруто буолаллар. Дьэ, уонна кэлэн иһэр Саҥа дьылга тыынар тыыннаахтар, инчэҕэй эттээхтэр, дьоннор эрэ кыһаллар-мүһэллэр, сүпсүлгэҥҥэ киирэр уонна долгуйар буолбатахпыт. Оннооҕор тиэхиньикэ бэйэтэ эмиэ маннык курдук киэргэнэр эбит. Көрүҥ эрэ. Дьэ, олус үчүгэйдик симээбиттэр тиэхиньикэлэрин Арассыыйа биир куоратыгар хаар ыраастыыр анал массыыналары Саҥа дьыллааҕы киэргэллэринэн симээбиттэр. Бу устууну көрдөххө, куорат олохтоохторо сүргэлэрэ да көтөҕүллүбүт, Саҥа дьыллааҕы аптаах эйгэ да олохсуйбут. Дьэ, кырдьык, наһаа үчүгэйдик. Ити табаны хайдах курдук үчүгэйдик оҥорбуттар ити КАМАЗ иннигэр олох олордон кэбиспиттэр наһаа үчүгэйдик. Күндү көрөөччүлэрбит билигин кылгас тохтобул, ол кэннэ студиябытыгар төннүөхпүт. Өссө төгүл үүммүт үтүө хассырдан күндү көрөөччүлэрбит, оттон бу чааска саҥа күҥҥэ хассыардааҥы сэрээккэ. Эти-хааны уһугуннар диэн рубрика саҕаланар уонна биһиэхэ бу сарсыарда олус диэн кэрэчээн инструктор кэлэн турар. Ол курдук Арктикатааҕы култуура уонна искусство судаарыстыбаннай институтун устудьуона Ольга Павлова эһиэхэ эти-хааны эрчимирдэр олус үчүгэй хамсаныылары көрдөрүөҕэ. Үтүө сарданан. Үтүө сарданнан Сахам сирим олохтоохторо уонна көрөөччүлэрэ барыгытын кэлэн иһэр саҥа дьылынан Сибиирдээх эрдэлиэм. Уонна мин бу эмиэ Арктикатааҕы искусство уонна культура искусствотын устудьуона эһиэхэ бүгүн эти-хаан хайыннарар хасырдааҥы зарядканы көрдөрүөм. Чэ биһиги эмиэ сүрүн бастакы хамсаныыбыт саҕаланар төбөбүтүттэн бары бииргэ мин кытта оҥорохпут диэн бигэ эрэллээхпин. Биир, икки, үс, түөрт, биир, икки, үс, түөрт. Иннигэр, кэннигэр. Биир, икки, үс, түөрт, биир, икки, үс, түөрт. Ити курдук эмиэ отой хэринэн төбөбүтүн маннык эргиир тутуумунан икки оҥоробут. Биир өттүгэр бардыбыт. Биир, икки, үс, түөрт, биир, икки, үс, түөрт. Аха. Санныбытын иннигэр икки, үс, түөрт кэннигэр биир, икки, үс, түөрт. Сүһүөхтэрбитин ыллыбыт. Биир, икки, үс, түөрт, биир, икки, үс, түөрт. Улаханнык ылабыт. Биир, икки, үс, түөрт, биир, 2, 3, 4. Наклоны. 1, 2, 3, 4. Мин санаабар бу сарсыарда саамай туһалаах хамсаныылар буолаллар. Хас биирдии киһиэхэ, хас биирдии киһи сарсыардаайы кыччаабыта 5 мүнүүтэ эбэһээт этин хаанын маннык уһугуннара сылдьыахтаах. Оччоҕуна олохпут да уһуур уонна доруобай да буолабыт. Биир өттүгэр бардыбыт. Биир, икки, үс, түөрт. Аха, илиибитин маннык аха, туттубут уонна иннигэр, кэннигэр эмиэ түһэбит маннык. Үскэ баттыыбыт. Үс, түөрт. Турдубут, аргыый оҥоробут. Эмиэ кэлин диэки баттыыбыт. Аха, сөбүлдэнник же хатылыыбыт. Икки, үс, түөрт. Аха, биир, икки, үс, түөрт. Аха, атахтарбытар киирэбит. Биир, икки, тобуктарбыт эмиэ саамай билиҥҥи бириэмэҕэ той туһалаахтык маннык хамсатан эрчийэн биэриэххэ наада. Үс, түөрт, аха, атахтарбытын икки, үс, түөрт, биир өттүтүөр эмиэ эргитэбит. Икки, үс, түөрт, атахпытын уларытабыт. Биир, икки, үс, түөрт, биир, икки, үс, түөрт. Үөһээннэн ылабыт, үөһээннэн эргитэбит. Икки, үс, барыта түөрт ахсааҥҥа түөрт. Биир, икки, үс, түөрт. Атахпытын уларыттыбыт. Биир, икки, үс, түөрт. Биир түөрт, биир, икки, үс, түөрт. Так, сиргэ олоруохха. Аха, манна эмиэ эппитин дэлби уһугуннаран биэрэбит. Түһэбит. Манна маннык тардыстабыт. Икки, үс, түөрт. Өссө биирдэ тыын ылабыт. Өссө биирдэ. Биир, икки, үс, түөрт. Биир атахпытын маннык уурабыт уонна бу сүһүөхтэрбитин дэлби тардыалаан биэрэбит. Ой, тоҕо тыһыр Үс, түөрт. Атахпытын аргый уларытабыт. Онно эмиэ ити же курдук биир өттүбүтүнэн оҥоробут. Биир, икки, үс, түөрт. Өссө биирдэ. И сыттыбыт. Хэрэнэн турабыт. Киһи алларааттан турдаҕына төбөтө ыалдьан хөп. Ол иһин хэрэнэн турабыт. Чэ, маннык курдук бүгүҥҥү сарсыардааҥҥы кыракый сэрээккэбит эти хааны уһугуннарар дьарыкпыт түмүктэнэр уонна түгэнинэн туһаныам этим. Бүгүн мин төрөппүттэрим Сунтаар улууһун Элгээйи олохтоохторо Эльвира, Сергей Павловтар олорбуттара оруобуна 30 сыл буолбутунан эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Маннык курдук илии-илииттэн сиэттиһэн, сүүс-сүүстэн өйөнсөн, уонна өссө даҕаны сүүс сааскытыгар дылы олоруох диэммин бигэ эрэллээхпин. Төрөппүттэрин бу чааска көрө олорор буолуохтаахтар, көрөн үөрбүт буолуохтаахтар. Онон Ольга төрөппүттэригэр эһиэхэ биһиги эмиэ саҥа күн биэрии үлэһиттэрин аатыттан истин эҕэрдэбитин ыытабыт. Уонна махталбытын. Ольга бүгүн сарсыарда Эти-хааны эрчимирдэр рубриканы салайан ыыппыккар улахан махтал буолуохтун, өссө даҕаны үөрэххэ, эрэнники айар үлэҕэр ситиһиини баҕарабыт. Өссө даҕаны күүтэбит биһиги студиябытыгар. Кэлэн иһэр саҥа дьылынан. Махтал. Күндү көрөөччүлэр биэтэ, онтон биһиги салҕыы барабыт. Ол курдук Саха сиригэр физическэй култуура, спорт сайдыытын туһунан биһиги биэриибитигэр бу үбүлүөйдээх сылга анаан үгүстүк сырдаттыбыт. Ол курдук спортивнай суруналыыс Баһылай Посельскай бүгүн Бастакы Азия оҕолоруттан кынаттанан Олимпиада көбүөрүгэр тиийэ тахсыбыт саха аатырбыт бөҕөһүн спорт министрин Леонид Спиридонов туһунан материал бэлэмнээтэ. Сиһилии онно болҕойуохха. Саха Республикатын физическэй культура уонна спорка министрэ Леонид Николаевич Спиридонов Хаҥалас улууһун иккис дьапаныттан төрүттээх уустаах, көҥүл тустууга норуоттар икки ардыларынааҕы Азия оҕолорун бастакы спортивнай оонньууларын чөмпүйүөнэ, устудьуоннар ортолоругар аан дойду чемпиона, Азия оонньууларын чемпиона, улахан дьоҥҥо аан дойду боруонса призерэ, Афинытааҕы уонна Пекиннээҕи Олимпийскай оонньуулар кыттыылааҕа, Хаҥалас улууһун бочуоттаах олохтооҕо, физкультура учуутала уонна финансист-экономист икки үрдүк идэлээх. Өссө да тустуохха сөп этэ, дьиҥинэн кыах баар этэ, ол гынан баран мин сплит-циклынан көрөм Олимпиада. Ол да мин 2016 сылга уже 35-тээх буолабын онно этэргэ дылы лучше так ловить нечего. Ол лучше билин эрдэ бүтэн үлэлээн хамсаан салгыы үлэлиэхпин наада диэммин тустууттан тохтообутум. Дьөппөҥҥө тустууга уһуйбут бастакы тренерэ Валерий Архипович Скрябин, Покровскайга Россия оҕолорун көбүөрүгэр тиийэ тахсыылаахтык эрчийбит тренерэ Олег Дмитриевич Лебедев, Дьокуускай куоракка дьарыктаан аан дойду уонна Олимпиада түһүлгэлэригэр таарбыт тренерэ Владимир Григорьевич Яковлев. Баҕа санаа бар этэ ол, күүстээх баҕа санаа. Бу хайаан да Олимпиадаҕа тиийэн саха норуотун аатыттан олимпийскай медаль аҕалыам диэммин. Кыахпына бу онно миэстэлэспит дьоннору кытта мин эрдэ туста сылдьыбытым, элбэх олимпийскай призердары, чемпионнары да атын турнирдарга кыайталыы сылдьыбытым. Аан дойду чемпионнарын да кыайталаабытым, онон эттэххэ кыахпынан дьиҥинэн Олимпиада медалин ылар кыахтаах этим буолар. Улахан көбүөрдэргэ 2000-2012 сыллардаахха үс олимпийскай циклларга толору тустубута, 12 сыллар устата муҥутуур туругун илдьэ сылдьан миэлниссэлээн уонна сэлэхтээн тустар албастарынан аан дойду чемпионнарын хотуталаабыта, икки Олимпиадаҕа тустан төрдүс уонна бэһис миэстэлэммитэ. Мэтээллэргэ бэрт кыранан тиийбэтэҕэ. Оҕо эрдэхпиттэн уонна ол баҕа санаабар сылбын-сорукпун туруоран онно дьулуспуппуттан сүрдээҕин үөрэбин диэн этиэхпин баҕарам. Үлэ-хамнас отто мээнэ хаалбатах. Үчүгэйгэ дии. Үлэ көлөһүн мээнэ хаалбат, хаан эрэ имиттиллэр, оннуттан атынынан да эргийэн кэлэр диэн этиэхпин баҕарам. Леонид Спиридонов билигин өрөспүүбүлүкэ спордун салайар балтараа сыл кэмин көдьүүстээхтик саҕалаата. Спартакиадалары ыытыы концепцията оҥоһулунна. Аны 4-5 сылынан олоххо киллэриллиэхтээх спортивнай тутуулар былааннара 2030 сыллаахха диэри физкультура уонна спорт сайдыытын стратегията ылылыннылар. Эһиил Дьокуускайга Азия оҕолорун оонньууларын үрдүк тэрээһиннээхтик ыытарга уонна кыттарга бэлэмнэнии күүскэ бара турар. Биһиги Сахабыт сиригэр саамай спорду сөбүлүүр, саамай фанат дьоннор, энтузиаст дьоннор саха сиригэр Россия үрдүнэн бааллар диэммит киэн туттабыт. Биһиги ветераннарбытынан, биһиги оттон бу үлэлээн ааспыт салайааччыларбытынан, оннуттан спортсменнарбытынан киэн туттабыт диэн. Түмүктэнэн эрэр 2023 сыл ахсынньы 13-15 күннэригэр физкультурнай хамсааһын 100 сылыгар аналлаах юбилейдаах дьаһаллар физическэй культура уонна спорт үлэһиттэрин үһүс съеһигэр инники соруктар бигэргэннилэр. Чемпионнар бааллара буолла. Саха спорда сайдар кэскилэ киэҥ. Күнү көрөөччүлэр бу күннэргэ Сахабыт сирин бары киинэ театрдарыгар Харчы иэстэбил диэн ааттаах уус-уран киинэ көстө турар. Сылдьа илик буоллаххытына хайаан даҕаны сылдьыҥ уонна киһини элбэххэ үөрэтэр, угуйар киинэ дии саныыбын уонна бу киинэ кэнниттэн кэккэ түмүктэри оҥостон олоххо көрүү даҕаны кыратык уларыйыан сөп буолуо диэн санааҕа кэлэн турабын уонна кырдьык бу Харчы иэстэбил диэн киинэ бу сылга тахсыбыт биир бастыҥ чаҕылхай киинэ диэн этиэххэ наада. Маныаха Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компанията көрөөччүлэригэр анаан куонкурус биллэрэр. Бастыҥ бу кинини көрөн баран бастыҥ суруйууга бэйэтин санаатын олус үчүгэйдик үллэстибит киһиэхэ телевизор бэлэх уунуоҕа бу биллэн турар саҥа дьылга олус үчүгэй бэлэх буолар. Онон күндү көрөөччүлэрбит эһиги төлөпүөҥҥүтүн ылаҥҥыт билигин бу камераны арыйан бараҥҥыт бу экраҥҥа көстөр QR-кодка даҕайын оччоҕуна олус үчүгэйдик бэйэтэ бу телеграм-каналга саха сериаллар телеграм-каналларыгар киллэриэҕэ. Онно киинэни көрөн баран көрбөтөх көрөөччүлэр эһиги көрөргө тиэтэйин саха бу саха киинэ театрдарыгар барыларыгар билигин көстө турар. Онон көрөн бараҥҥыт олус үчүгэйдик бэйэҕит санааҕытын суруйаҥҥыт бу телеграм-каналга ыытаргытын күүтэбит. Онтон билигин бу чааска бу Дьокуускай куорат олохтоохторо уонна Сахабыт сирин олохтоохторо киинэни көрөн баран туох санааҕа кэлбиттэрий, туох дииллэрий, ону салҕыы көрүөххэ. Оттон мин бу сериалы көрбөтөҕүм. Ол эрэн бу киинэтигэр кэлэн бараммын олус интириэһиргээтим. Онно наһаа үчүгэй интригалаатылар. Ол иһин сериалы көрөхпүн баҕардым диэн ыстатан туран этиэхпин наада. Онтон иккиһинэн буоллаҕына сюжета олус интириэһинэй, олус маннык тыыппалаах, киһи долгуйар. Онно буоллаҕына хаамый бэлиэтии көрбүтүм диэн бу киинэҕэ наһаа үчүгэйдик саха тылыгар олус харыстабыллаахтык сыһыаннаспыттар. Атын киинэлэргэ наһаа элбэх сыыс тыл, наһаа элбэх нууччалааһын баар буолааччы. Киинэттэн наһаа Астынныбыт, наһаа итэҕэтиилээхтик, үчүгэйдик да оонньоотулар, даже ытаатыбыт олох. Бу сахалар наһаа да талааннаахтар. Олох даже киэн тутуннубут. Үчүгэй да олордоохпут. Кыдьык ис дууһаттан тахсар көрөөччү санаата диэн хас биирдии бу экранта көстөр киһиэхэ күндүттэн күндүтэ буоллаҕа. Онон бу биһиги олохтоох сахабыт дьоно, сэргэтэ бу киинэни көрөн баран туох анаа кэлбиттэрин бэйэҕит илэ хараххытынан көрдүгүт, кулгааххытынан иһиттигит. Онон кытаатан бу киинэ сотору кэминэ иһин биир били прокаттан бүтэн хаалар буллаҕа дии уоннаттан ханна уонна көрүөххэ хөбүй диэн биле оо дьатаах себе көрбөтөхпүт диye кэмсинэ хыдьыба курдук гына түгэни туһанан бу сага жыл иннигэр хайаан даҕаны хыдьохсуҥ диэн сүбэбити тиэрдибит. Аны туран биһиги быһа эфиргэ үлэлии турарбытынан сибээстээн манна көрөөччүлэрбит бу чааска бэйэлэрин устууларын ыыталлар уонна наһаа үчүгэй манна туох ыыппыттар видео устан ыыппыттар сөп уонна бу снеговиктарым саҥа дьылы көрсөргө бэлэмнэр диэбиттэр. Кырдьык даҕаны бу хаар киһини мунньар, коллекциялыыр киһини биһиги бу сарсыарда буллубут диэххэ сөптүү. Бээтин маннык устуутун, хаар дьоннорун, хаар киһилэрин устан ыыппыт. Наһаа үчүгэй. Өссө биир эҕэрдэ кэллэ. Тапталлаах балтыбар Архипова Мария Семеновнаҕа уолламмыккынан эҕэрдэ истиҥин ыытабын. Дьоллоох доруобай буолуҥ, кыра киһиэхэ дьол, үөрүү эрэ аргыстаах оҕо сааһы. Үөһээ Бүлүүттэн таайыҥ Сэмэн уонна кини дьиэ кэргэнэ суруйаллар. Наһаа үчүгэй эҕэрдэлэр бу сарсыарда биһиэхэ көтөн кэлэллэр, өссө даҕаны ыыта туруоххутун сөп. Сотору кэминэн көрсүөхпүт, кылгас угуйукка бардыбыт. Үтүө сарсыарданнан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Саха сирин балыыһалара доруобуйа харыстабыла национальнай бырайыак чэрчитинэн бүтэһик үс сыл иһигэр 157 саҥа тимир көлөнү ыллылар. Тустаах программанан 2025 сылга диэри уопсайа 248 массыына кэлиэхтээх. Ол курдук санитарнай көлө пааркатын саҥардыы ордук ыраах сытар уонна тыйыс климатическай условиялаах хотугу сирдэргэ тоҕоостооҕун бэлиэтииллэр. Холобур, 2021 сыллаахха саҥа массыынаны ылбыт 30 медицина тэрилтэтиттэн уона арктическай улуустар буолаллар. Анал тимир көлөлөр пациеннары тиэйиигэ, биоматериаллары тириэрдиигэ уонна ыраах сытар сэлиэнньэлэргэ эмп-том таһыыга көмөлөһөллөр. Быйылгы сылга бу хайысханнан биоһон санитарнай массыына кэллэ, онтон хүрбэ түөрдэ кииннэммит балыыһаларга барда. Киин куорат Смарт библиотекатыгар чөл туруктаах Дьокуускай диэн фестиваль буолан ааста. Бөдөҥ тэрээһини куорат дьаһалтатын дьиэтэ итиэннэ уопсастыбаннай доруобуйа уонна медицина профилактика республикатааҕы киинэ тэрийэн ыытта. Чөл туруктаах буолууга сыалламмыт фестивальга оскуола үөрэнээччилэрэ кытыннылар. Оҕолор медицина эйгэтигэр бэйэлэрин билиилэрин тургуттулар, суол быраабылаларын билистилэр итиэннэ быраас идэтин боруобалаан маҥнайгы көмө уруоктарын аастылар. Элбэх мастер-класс аҕаллыбыт. Например, биһиги туох этэй? Сүрэх тохтооһун бириэмэтигэр сүрэх тохтоотоҕуна көмө оҥор, суһал көмөнү оҥорорго сердечно реанимация диэн сүрэх батта, сүрэҕи баттаан тилиннэрэргэ аналлаах уонна хаан баттааһынын кэмниибит, кислород хааҥҥа төһө баарын көрөргө оннук аппараттар аҕаллыбыт, ону кытта зуботехническай отделениелар оҕолоро тиис оҥоһуутун көрдөрө аҕаллылар, укол оҥоһулларын көрдөрөллөр. Кырдьар сааска чөл өйдөөх санаалаах сылдьар бу дьол. Ол иһин Дьокуускайга аҕам сыйбыт дьоҥҥо бастакы анал кабинеты арыйдылар. Манна өйгө тутар дьоҕуру сайыннарыыга, умнуган буолууну аччатарга анал үлэһиттэр эрчийэллэр. Нейробика, арт-терапия, онтон да атын ньыма көмөтүнэн кырдьаҕастары дьарыктыыллар. Манна өссө хоһоон ааҕар, үөрэтэр бөлөх баар, спортивнай, онтон да атын хостоохтор. Кырдьар сааска чэгиэн сылдьар кабинет социальнай хааччыйыы киинин дириэктэрэ Наталья Пахомова тобулбут бырайыагынан олоххо киирдэ. Незабудка диэн сибэкки бу аан дойдуга Альцгейм умнуган буолуу түһэйини ыырыны бэлиэтэ бэлиэтэ буолар бу хэп бу бэлиэ буолар ону холобура бу маннык знактаах маннык значоктаах түөстэрэ иилинэ сылдьар дьоннор холобура бу кыччаҕас киһи ол ыарыыга ылларбыт буолун сөп ону холобура биһи оҕолоруга сиэттэригэр бу кыччаҕас киһи маннык буолар диэн киинтэн тутулуга суох диэн холобура дьиэ кэргэттэри үөрэтэбит онтон кыччаҕас киһи бэйэтэ кэлэн манна төрүпүөнүнэн суруттаран анал дьарыгы барыан сөп. Россия олохтоохторун 77 бырыһыана саҥа дьылга күөх харыйаны туруоран дьиэлэрин киэргэтэллэр. Мантан 30 бырыһыан дьон тыыннаах харыйаны симииллэр. Тустаах чинчийиини Роскачество потребительскай үөрэтиитин киинэ ыытта. Эксперттэр оҥоһуу харыйаны таларгытыгар тимир тутуулаах ыларгытын сүбэлииллэр. Маны тэҥэ саҥа дьыл символын атыылаһаргытыгар сертификаттаах харыйа ордук буолуо диэн этэллэр. Бу чаастааҕы сонуммут итинник, көрсүөххэ диэри. Я в подземелье. А я рыба. Мы в лифте. А мы вас ждем. Ни секунды друг без друга. Вот это связь. Непрерывная. Как надежный мобильный интернет Билайна для непрерывной связи с близкими. Билайн на твоей стороне. Биһиги Арассыыйаҕа саамай улахан иэннээх республика буолабыт уонна кырдьык биһиги республикатыгар сүрдээх талааннаах үлэһит дьоннор олороллортан бары даҕаны үөрэр, киэн туттар буолуохтаахпыт. Уонна билигин эһиэхэ анаан Сахабыт сирин саамай соҕуруу сиригэр олохсуйан олорор Нерюнгри куоратын туһунан биһиги биир идэлээхпит Дьулус Иванов сырдатар. Нерюнгри Саха сирин соҕуруу өттүгэр баар куорат. Дьокуускайтан 805 километр тэйиччи турар. Киин куораттан үс көрүҥүнэн тиийиэххэ сөп. Сиринэн 11 чаас айаннаан, онтон тимир суолунан Аллараа Бэстээхтэн 18 чааһынан, көтөр аалынан 2 чааһынан тиийэҕин. Билиэт сыаната үөһэннэн 13 тыһыынчаттан саҕаланар. Тимир суолунан балтараа тыһыынча холкуобайтан саҕалаан булуохха сөп. Ханна да буоларын курдук төһө табыгастаахтык айанныаххын баҕараргыттан сыана халбаҥныыр. Бу үс көрүҥүнэн барар-кэлэр дьон ахсаана элбэх. Тоҕо диэтэххэ, сир баайдаах хостуур участоктар баахта үлэһиттэрэ сүрүннээн манна айанныыллар. Нерюнгри мин таптыыр куоратым диэн сурук. Бу сурук сүрүн миэстэни ылар Ленин болустугар кэлэн турабыт. Күн доҕоттор, көрөргүт курдук Дьокуускай куорат Ленин болустугар олуһун диэн майгынныыр уонна маарынныыр. Тоҕо тойдутуна пааматынньык эһээбит бу турар суол барар уонна эмиэ икки өттүнэн бу арахсан биэрэр. Туопсунан Нерюнгри куоратынан кэпсиир буоллахха, биэһин тыһыынчаттан тахса киһи олорор сөп. Онтон бу манна араас омук олорор, сүрүннээн нуучча, саха уонна эбээн, онтон даҕаны атын омуктар бу куоракка олохсуйан олороллор. Сүрдээх дьоҕус уонна хайдах эрэ киһи барарыгар кэлэригэр табыгастаах диэн мин хайдара бэлиэтээтим. Тоҕо тойдахына дьиэлэрин иһин көрүнэ хайдара барыта мана чөккү баҕайытык. Уонна элбэх этээстээх буоланнар бу куораппыт биһиэнэ хайдара маннык үөһэттэн уонна картаҕа да көрдөххө кыра курдук дии кээмэйэ. Нерюнгрига 92 бырыһыан нууччалар олороллор, сахалар 5 бырыһыан, онтон омуктар 3 бырыһыан. Урукку сылларга дьиэ сыаната манна чэпчэки эбит буоллаҕына, билигин киин куораты кытта сыаната тэҥ. Ортотунан 6 миллион солкуобайга атыылаһыахха сөп. Хахалыы хаҥарар дьону маннык сэмээр көрдөөбүтэ буолабыт. Эрээри түмүгүн көрөргө курдук билиҥҥи туругунан холобура кими даҕаны була иликпит. Пам-пам-пам. Существенно ыйтабын да. Здравствуйте. Можно спросить про город немножко пару слов? Вам нравится город? Я не знаю, я здесь родилась, конечно, привыкла. Плюсы, минусы здесь? Ой, знаете, про плюсы, про минусы ничего не могу сказать вам такого особенного, потому что все время на работе я некогда наблюдать. Ну, плюсы, не знаю, плюс работа, минус погодные условия, как обычно. Ну и там, наверное, не такой большой выбор, да, чего-то. Ну, в плане там каких-то там развлечений даже. Ну, такое вот. Ну, климат, я бы сказал, чем по сравнению с Якутском, да, там ну, здесь... Я не была в Якутске очень давно, ну, как, судя по тому, что температура разная, да, там как бы зима здесь холоднее, здесь теплее, да. Куорат климата Дьокуускайы кытта холоотоххо арыый сылаас эрээри олохтоохтор этэллэринэн кэлин тымныйар эбит даҕаны тумана суох онон син биир үчүгэй. Нерюнгри куората тэтимнээхтик сайдар. Тимир суол баар буолан олохтоохтор Уһук Илин регион куораттарыгар удамыр сыанаҕа чэпчэкитик тахсаллар. Өссө биир Нерюнгри Москва курдук хайысхаларынан быһа үөһэннэн көтүү баар ол иһин олохтоох дьон киин куоракка кэлэллэрэ ахсааннаах. Күн доҕоттор, Нерюнгри аэропорда биир дьиктитэ диэн бу манна төһө даҕаны эргэ аэропорт буолбутун иһин саҥа бу тутулла турар, үлэҕэ киирэ илик. Төһө даҕаны Эргэ буолбутун иһин манна контрол диэн олох суох, то есть киһи безопасность өттүн этэ да барбат, эйигин кииригэ холобура ким да көссүбэт, били маннык томографынан иин аһардыбаттар, билин кирэн көрүөххэ эрэ бары. Киирэбит. Бүттэ. Туу да аспаккын. Табло үллээбэт. Маннык холобура холкутук киирэҕин. Төһө даҕаны мин эргэтин иһин холобура дьон дьоҥҥо куттал суох буолуутун хааччыйыахтаахтар дии саныыбын. Олох сотору кэминэн саҥа аэропорт олоххо киириэ. Олохтоохтор бу кэми күүппүттэрэ ыраатта. Көрбүккүт курдук эргэ аэропорт быстар мөлтөх туруктаах. Владимир Путин Уһук Илин куораттарын, ол иһигэр Нерюнгри куорат сайдыытын программатын олоххо киллэрии туһунан мунньаҕар Нерюнгри уонна да атын куораттар маастар-былааннарын президент өйүүрүн биллэрбитин олохтоох дьон үөрэ истибиттэрэ. Нерюнгри маастар-былаана куорат олохтоохторун санааларынан, баҕаларынан оҥоһуллар. Онно олохтоохтор суол туругун, медицина өҥөтүн оҥоруу хаачыстыбатын уонна куораты тупсарыы кыһалҕатын туруорбуттара. Онон 2025 сылга куорат култуура киин пааркатын саҥаттан оҥоруу былааннанар өссө эбии быйыл Нерюнгри федеральнай үбүлээһинтэн 15 миллион солкуобай ылбыта. Маастар-былаан дьон олоҕун хаачыстыбатын үрдэтиэ уонна куорат сайдыытыгар социальнай-экономическай туруктаах буолууну хааччыйыа. Онон дьон олорор условията биллэ тупсуо. Дьулус Иванов, Арсен Степанов, Василий Ильин, Саҥа күн, Нерюнгри. Күндү көрөөччүлэрбит, бу күннэргэ Саха сирин физическэй култуура уонна спорт үлэһиттэрин үһүс сийиэһэ буолан ааста. Республика араас муннуктарыттан бу эйгэҕэ үлэлиир дьон кэлэн секциялэргэ, мастер-класстарга сырыттылар. Ол курдук спордунан дьарыктанар дьон чуолаан ыччат ахсаанын элбэтэргэ сыаллар-соруктар турдулар, үлэни хайдах көдьүүстээх, таһаарыылаах оҥорорго араас секциялэр ыытылынналар. Бу туһунан биһиги биир идэлээхпит Николай Сидоров кэпсиир. 868 делегата республика бары муннугуттан үһүс төгүлүн ыытыллар физическэй култуура уонна спорт сийиэһэ түмтэ. Бэлиэтээн эттэххэ, бу тэрээһин Саха сиригэр спорт хамсааһына тэриллибитэ 100 сылыгар ананар. Маҥнайгы күҥҥэ Дьокуускай спортивнай объектэригэр аһаҕас ааннар уонна маастар-кылаастар ыытылыннылар. Чолбон киинигэр спортивнай оскуола дириэктэрдэрин солбуйааччыларыгар практическай семинар буолла. Манна Москваттан ыҥырыылаах ыалдьыт үлэни өссө бүк таһаарыылаах оҥорорго аныгы олох тэтимин кытта тэҥҥэ хардыылыырга, саҥа технологиялары, ньымалары хайдах сөпкө туһанарга сүбэлээтэ. Семинар, совещание с директорами спортивных школ Якутии по их адаптации к новым требованиям законодательства по гармонизации образования и спортивной подготовки. Будем разбирать те локальные нормативные акты, которые необходимо сейчас внедрять, либо модернизировать, переделывать спортивным школам для того, чтобы более эффективно, ну, совершенствовать и продолжать свою работу. Билигин биһи образование кирдибит, онон хэбэстэн хокуаммут эсэргилы күннете олория турар. Ол онно биһи бу методисттарбытын кэлэн кини үөрэтиэхтээх, көрдөрүөхтээх, сиһилии бартын баһаран бириэхтээх. Ол иһин биһи текини көрдөһөммүт, бу бүгүн манна Дьокуускай куораппытыгар аҕаллыбыт. Оннотон билигин бу спортивная школа, оҕо спортивная школатын замнарыгар, методисттарыгар сүбэлии кэпсии олорор. Ол кэнниттэн Креосфера үөрэҕирии киинигэр «Спортивный резерв региона» диэн информационнай тиһик сүрэхтэннэ. Бу бырайыак уһулуччу талааннаах оҕолор дьоҕурдарын сайыннарар тэрээһиннэрин өйүүр сыаллаах буолуоҕа. Массовай спортка бу 125 сылга 55% физкультураны уонна спортунан утумнаахтык дьарыктанар буолуохтаах. Онтон 30 сылга 70% утумнаахтык дьарыктаныахтаах. Ити биһиги президеммит Владимир Владимирович стратегиятыгар киирээччи. Бу билиҥҥи туругунан утумнаахтык спорунан дьарыктанар дьон бырыһыана төһөнүй? Билигин утумнаахтык дьарыктанар быыһаннык икки бырыһыан. Ону тэҥэ манна Дмитрий Черноног оҕолору кытта хайдах сөпкө үлэлэһэргэ практическай семинар ыытта. Бу семинар биһиги оттон быйылгы бары билэрбит курдук 127 сокуон Россияҕа саҥа киириэҕиттэн биһиги спортивнай школаларбыт бары эбии үөрэхтээһин тэрилтэлэригэр уларыйдылар. Ол сүрүн соруктара, сыаллара, ханнык докумуоннар уларыйыылара, уставка туох киириитэ бу барыта бу семинарга кэпсэниллэр. Уонна буоллаҕына биһиги инники эрэллэрбитин оҕолорбут спортсмен оҕолорбутун дьарыгынан эрэ буолбакка ис туругун бэйэтэ хайдах организма сайдан иһэрин, ону чинчийэн көрөр араас научнай аппараттарбытын үөрэтии, көрдөрүү, билиһиннэрии буолар. Билигин биһиэхэ манна семинар практикум ыытыллан эрэр. Именно научно-методическое сопровождение подготовки спортивного резерва диэн ааттаах семинар. Биһиэхэ бүгүн манна бу экспертынан бу семинар бүтэр тоҕусан бу тэрээһиннэргэ кытта кэллэ Черноног Дмитрий Николаевич. Үһүс төгүлүн ыытыллар физическэй култуура уонна спорт сийиэһин чэрчитинэн бу эйгэҕэ үлэлэһэр дьон үлэлэрин өссө бүк таһаарыылаах оҥорорго аныгы олох тэтимин кытта тэҥҥэ хардыылыырга, саҥа технологиялары кытта үлэҕэ үөрэннилэр, араас ньымалары тобулаатылар. Дьэ бу курдук Сахабыт сиригэр спорт сылыгар анаан араас тэрээһиннэр олус диэн көхтөөхтүк ыытылыннылар уонна кырдьыктааны биһиги республикабыт өссө даҕаны инникитин спорт эйгэтигэр балысхан элбэх ситиһиилэниэ диэн эрэл санаабытын этэбит. Онтон бу сотору кэминэн үгүс оҕо сэҥээриитин ылбыт Тооку ойуулук иккис айар дьыла сүрэхтэниэҕэ иккис сезона ол Оттон кимнээх ойуулугу оҥороллоруй, сахалыы ойуулугу оҥорон таһаарар анимация уонна дубляж устуудьуйатын айар бөлөҕүн кытта кэлэр материалга билсиэххэ. Ааспыт сыл Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа ойуулуктары оҥорууга сценарий уонна анимация күрэҕин биллэрбитэ. Конкурс түмүгүнэн эдэр, талааннаах дьон талылланнар, билигин сахалыы ойуулуктары оҕо аймах көрүүтүгэр анаан айан-таҥан таһаараллар. Айар бөлөх биир тутаах киһитэ, худуоһунньук-аниматор, Току ойуулук режиссера Виктория Кейметинова. Виктория конкурсу ааһан бырайыакка үлэлээбитэ икки сылыгар барда. Бу худуоһунньук-аниматордар олус аҕыйахпыт бу бырайыакка биһи үһүөбүт эрэ. Өссө төрдүс киһи биллибитэ бу сыл бүтүүтэ. Өссө биһигиттэн ураты өссө звукорежиссердар улахан үлэни оҥороллор, композитордар элбэх үлэни оҥороллор. Өссө сценаристаахпыт, онно да өссө элбэх киһи үлэлиир бу бырайыакка. Бу бырайыакка буоллаҕына сценаристы кытта олох маннык чугастык үлэлиибит. Үксүн кини маннык идеятын тиэрдэбит диэххэ сөп. Кини булаана наһаа үчүгүйдүк суруйар, онно ол туох туһунан Бу икки сезоҥҥа дьэ биһи булааны сири дойдуну көрдөрөбүт. Оҕолорго Саха сирин билиһиннэрии туһунан. Кинилэр Саха сирин кэрэ муннуктарын булууска, Дьиэ кыылларын мүлчүргэннээх сырыыларын көрдөрөр Тооку ойуулугу айар бөлөх сүүрбэ сериялаах гына оҥорон таһаарбыта. Ойуулук баар буолуутун тутаах киһитэ, сценарист Саргылаана Сандаар буолар. Саргылаана оҕо эрдэҕинэ олоҕор көрсүбүт түгэнин Илиискэ сценарий гынан түһэрбитэ. Билигин бу күөх экран нөҥүө кырачаан көрөөччүлэри үөрдэрэ кырдьык кэрэхсэтэр. Айаҥҥа хас устук көрсөрүн хорсуннук биһиги торохпут, эйэлээх болохпут. Байыры толкуйдаабытым. Хороҕор инник ыллыы-ыллыы уруйабын. Онно былырыын холобура диктофоннаан ыыппытым, ону туһаммыт этилэрэ мин мелодияларбын. Оттон хуруйунан дьарыктанабын кэпсээн хоһоон хуруй эрэтим кырардахпыттан ол иһин оттон сыһаннах буллаам дии. Ол курдук тон идеяҕа идея быһыытынан тугу ылбытым. Бэйэм оҕо хаспар буолбут түбэлтэн ылбытым. Биһиги буллаана мин кырардахпына кулунчугу булан ылбыппыт хаартан. Маннык ийэтэ өлөн хаалбыт этэ. Онтон кулунчук бэйэтэ саас сааскы хаар быыһыгар турар этэ. Дөлбү дьүдьэйэн хаалан баран. Ол кулунчугу быһаабыппыт, ону дьонум бэйэлэрэ сылгы ииппэт этилэрэ. Ону лиһин ол кулунчук барахсан торбостору кытта улааппыта. Ити идеяны ыламмын Холобура, кулунчук торбостор ынахтары кытта бииргэ улааппыт арай диэн. Ити хайдара манна конфлигын интэриэһинэ соҕус, холобура, ураты буоллахтара дии кинилэр. Ол гынан баран хайахтарын хөп, доҕордоһуохтарын хөп. Ол курдук биһи тооку сценарийыгар, та бастакы тугар прототибыгар Ньургуһун диэн ааттаах этэ. Ньургуһун быһыттан булуллубут кулунчук диэн. Онтон бу уже үлэлии сылдьаммыт тооку диэн аат толкуйдаабыппыт. Саха телевидениетын иһинэн оҥоһуллан тахсар ойуулуктары оҥорор, бэлэмниир устуудьуйа үлэтин хамнаһын итиэннэ эдэр специалистэри кытары билистибит. Оттон бу сотору кэминэн Саҥа дьыл эрэннинэ Айтал уоннаптаах күүс итиэннэ Тооку иккис сезона кырачаан көрөөччүлэрбитигэр бэлэх буолан тахсыаҕа. Ой, ити мин Тоокубун. Мин сулуһу сүүрэн ситтим. Сахалыы тылынан ойуулук тахсыыта бу төрөөбүт тылы харыстыыр кэнчээри ыччакка иҥэрэр суолталаах биир сүрүн хардыы буолар. Ойуулуктары Мамонт итиэннэ Түннүк Саха Kids, Чохоон YouTube ханаалларыгар уонна Түннүк .ру сайтка көрүөххэ сөп. Дая Барашкова, Василий Ильин, Саҥа күн, Дьокуускай. Таку! Кыайдын дии! Кыайымына, кини кулунчук буоллаҕа дии. Ол аата? Ити курдук, ахсынньы сүүрбэ чыһылатын кэнниттэн кырачааннарга Саҥа дьыллааҕы күндү бэлэх буолан, Тооку икки сезона уонна бу биһиги ханалбыт оҥорбут сабыс-саҥа ойуулуга Айтал уонна Аптаах күүс диэн ойуулук тахсаары тураллар. Онон күндү көрөөччүлэр бүтэһиги түннүк Саха Kids итиэннэ түннүк.ру сайты уонна Чохоон оҕо ханаалын кэтии маныы сылдьан оҕолорго анаан сотору кэминэн саҥа ойуулуктар сүрэхтэниэхтэрэ. Биэриибит бүтэһигэр бу туһунан эмиэ сиһилии кэпсэтиэхпит. Бүгүҥҥэттэн Доруобуйа харыстабылын министиэристибэтин көҕүлээһининэн доруобай, сөптөөх аһылык нэдиэлэтэ ыытыллар. Эн тугу аһыыгын да оннук буолаҕын диэн нуучча өс хоһооно баар. Онон норуот доруобуйата тугу аһыырыттан тутулуктаах буолан тахсар. Биһиги бу туһунан сиһилии ирэ-хоро кэпсэтиэхпит. Биһиэхэ устуудьуйаҕа ыалдьыттаахпыт. Ол курдук Саха Өрөспүүбүлүкэтин доруобуйа харыстабылын министиэристибэтин штаты таһынан диетолога, медицина билимин хандьыдаата Ульяна Михайловна Лебедева үтүө сырдын. Үтүө сырдын. Үтүө сырдын Ульяна Михайловна. Онтон дьэ бу сырда көрөөччүлэргэ сырдатыахха бу сөпкө аһааһын кистэлэҥнэрэ туохханый диэн билигин көрөөччүлэр оттон бу кэмҥэ аһыы олорор буолуохтаахтар сарсыардааҥҥы аһылыктарыгар онон дьэ хайдах тугу аһыыбытый, хайдах сөпкө аһааммыт биһиги бэйэбит доруобуйабытын көрүнэбитий? Саҕалыыбыт. Кэлин кэмҥэ ити доруобай аһылык туһунан да киһи доруобай аһылыктаах буоллаҕына доруобуйатын харыстыыр диэн доруобуйатын харыстаатаҕына олоҕун ситимэ олоҕун иһэ үчүгэй хаачыстыбаннай буолар диэҥҥэ сыаллан дойдубутугар элбэх үлэ бөҕөтө барар. Ол иһин биһиги бу аан дойду Арассыыйа да Арассыыйа доруобуйа харыстабыл министерствота итинник нэдиэлэни биллэрбитэ. Ол нэдиэлэ иһинэн бу нэдиэлэҕэ элбэх мероприятиялар ону акценнаан туран барыахтаахтар. Ол аата бу нэдиэлэ иһигэр барыахтаах буолбатахтар мероприятиялар а били популяризация диэн тарҕатыы үлэтин ыытарга акцент барыахтаах диэн болҕомто барыахтаах диэн ол иһин ити туох мэнээххэ буолбатах тоҕо диэтэххинэ үчүгэй аһылыктаах киһи уонна үчүгэй аһылыктаах киһи эрэ буолбатах туох баар туох сүүрэр көтөр кынаттаах тыынар тыыннаах барыта үчүгэй аһылыктаах буоллаҕына үчүгэй көрүҥнээх үчүгэй доруобуйалаах буолар диэн онтуота барыта уже дакаастанан турар уонна ол барыта диэн буолбатах хас сырыы аайы дакаастанар диэн буолар тоҕо диэтэххинэ чинчийиллибэтэх элбэх буолла дибэт да чинчийии түмүгүнэн ол барыта дакаастаммыта онон киһи доруобай аһылыктаах буоллаҕына үчүгэй туруктаах буолар диэҥҥэ эһиги ыйыппыт вопроскутугар эппиэттээтэххэ аһылык хаачыстыбаннай буолуохтаах хибиэһэй буолуохтаах уонна ол хаачыстыбата хаачыстыбаннай аһылык сибиэһэй киирэригэр үчүгэйдик хөпкө туһанан ону туһаныахха наада ол аата буоллаҕына төһө аһыыргыттан тутулуктаах да хайдах настроениялаах аһыыргыттан тутулуктаах уонна ол аһылыгы ону ол бириинсиптэрин барытын хөпкө туһанаргар билии баар буолуохтаах. Ол иһин кэлиҥҥи кэмҥэ элбэх билиини биэрэр мероприятиялары ыыталлар. Ол аата туох элбэхтик просветительскай уонна тарҕатар үлэ барыахтаах, ону биһиги бу ыыта сылдьабыт эһитини кытта. Хаха этэ хуох сатаммат диэн этии бар дьэ. Уонна кырдьык биһиги бу тыйыс условияҕа олорор дьоннор сыалаах, эттээх, уксанан инник бүлүүдэлэри ордорон аһыыбыт уонна кырдьык били доруобуйабытыгар да наадалаах курдук биир өттүнэн көрдөххө дьэ онтон холобура омук иһигэр инник аһылыктаах тиийдэххэ оо дьэ оту маһы сиэ бу мантыккын бырах диэн этиэхтэрин сөп буолаа дьэ ону холобура итиннэ эмиэ араастаах буолар булаа дьэ киһи ханнык условияҕа олороруттан эн иннэ туох аналааххыный? Итиннэ эмиэ билим этэринэн буоллаҕа дии. Үөрэтиллии, чинчийии түмүгүнэн дакаастаммыт били көрүҥнэри этэбин мин. Уонна өссө даҕаны дакаастанан тураллар. Онно кэлиҥҥи кэмҥэ сытыырхайбыт уонна болҕомто уурулларынан киһи ханна хайда олорорунан, ханнык территорияҕа олорорунан, онон туһанан аһыахтаах, сиэхтээх, кыдьыахтаах. Онно биһиги бу билим үлэһиттэрэ, үөрэҕирии үлэһиттэрэ рекомендация биэриэхтээхпит диэн. Ол иһин итиннэ рекомендациялар манныктар. Тыйыс айылҕаҕа олорорго олорорго элбэх маннык туох наада? Энергия наада. Уонна ол энергияҕын биэрэр эттиктэр наадалар киһиэхэ. Ол эттиктэр ити туох основной аһылыкпытыттан эппититтэн, үүппүтүттэн бэриллэллэр уонна ол этинэн-үтүнэн эрэ аһаныллыахтаах диэн буолбатах. Тоҕо диэтэххинэ рацион диэн баар хас биирдии киһиэхэ. Ол рацион туоҕунан сааскыттан, көрүҥүттэн тутулуктаах. Ол аата оҕо сааһыгар батта кыыс оҕо, уол оҕо даже оннук арахсыылаах буолар уонна аны буоллаҕына семейнай эһиил семья сыла буолаары турар дии. Семейнай традицияттан тутулуктаах ол бу семья хайдах култууралаах олорорун уонна кинилэр хайдах бу астарын үөллэрин туттан олороллорун ити поведение диэн ол аата бэйэҥ култуураҥ туга көрүҥэ онон туга арааһа элбэх онтон эт аһылык эт үүт аһылык биһиэхэ конечно основной аһылыкпыт буолар онон биһиги бэйэбитигэр бэйэбит турукпутун тупсарабыт тоҕо диэтэххинэ итинник бу тыйыс айылҕаҕа итинник плотнай үчүгэй аһылыктар баар буолуохтаахтар диэн даже сыа арыы элбэх буолуохтаах ол сыаҥ арыыҥ эмиэ араас араастааҕа били насыщенный ненасыщенный игин полиненасыщенный диди истэргит буолуо дибэт да ол ол туохтара эмиэ бу сыа көҥүллэммэт бу сыа көҥүллэнэр диэн ону ону биһиги исписэлиистэр эмиэ өйдөтөн сырдатан биэриэхтээхпит нэһилиэнньэҕэ. Аха, Антон Ульяна Михайловна, эн бэйэн улахан болҕомтоҕун бу оҕо аһылыгар уураҕын дии. Кыракый оҕо төрөөтүн кытта ийэ үүтүн иһэриттэн саҕалаан уһуйаан оскуола бу аһылыга иҥэмтиэлээх буоларыгар туһуланар. Бу манна тохтуохха эрэ. Итиннэ үлэлээбиппит ыраатта биһиги. Хүрбэттэн тахха отучча сыл диэбит курдук буолла. Онно үчүгэй баҕайы туһалаах бырайыактары республика киллэртэн үлэлэтэ сылдьабыт. Онно били эппитин курдук ийэ оҕотун бэйэтин эмиийин үүтүнэн аһатыахтаах диэн. Итиннэ баар буолар эмиийинэн эмиий үүтүнэн аһаабыт оҕо туга туруга үчүгэй буолар диэн эмиэ билим дакаастаабыта. Ол дакаастыыр даҕаны уонна дакаастыаҕа даҕаны диэн буолла дибэт да. Онно алта ыйыгар дылы оҕо көннөрү туох даҕаны уута даҕаны туга атын көрүҥ аһылыга суох эмиий үүтүнэн эрэ аһаан сылдьыахтаах диэн. Эп онтон алта ыйыттан уже постепенно улаатан истэҕин аайы тугу ылыахтаах эбэн иһиэхтээх ол астар. Сөп, дьэ, Ульяна Михайловна улахан махтал буолуохтун бүгүн сарсыарда кэлэн олус диэн туһалаах сүбэлэри биһиэхэ биэрбиккэр уонна кырдьык киһи хас биирдии күнүн сөпкө аһаан атаардаҕына кырдьык доруобай чөл буолара саарбахтаммат буоллаҕа дьэ. Саарбахтаммат. Ульяна Михайловна махтанабыт, күнүн ситиһиилээх буоларыгар баҕарабыт, өссө даҕаны биэриибитигэр күүтэбит. Күндү көрөөччүлэрбит, бу чааска биһиги кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэнниттэн эмиэ студиябытыгар көрсүөхпүт, бииргэ буолуҥ. Кэрэни кэрэхсээҥ, үтүнүк сэтиҥ сырдыгынан сыдьаайыҥ, кэлбит кэрэ күнүнэн, үтүө сарсыарданнан Итии-истиҥ төлөннөөх эҕэрдэ киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо. Сырдыгы сыдьаайар, кэрэни кэрэхсиир, үтүөнү түстүүр саҥа күн биэрии Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньатыгар. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги саҥа чааска үктэннибит. Быһа пиргэ үлэлии турабыт, WhatsApp нүөмэрдээхпит. Бу экраҥҥа көстөр нүөмэргэ эһиги илдьиттэргитин, сонуннаргытын үллэстээрин. Онтон билигин хас биирдии дьиэҕэ харыйа туруоруу, дьиэни кэргэтии бар буолуохтаах. Онон эһиги дьиэҕитин хайдах кэргэппиккитин, харыйаҕытын ханан туруорбуккутун, хайдах симээбиккитин хаартыскаҕа уонна видеоҕа устан ыыттаххытына олус үчүгэй буолуоҕа. Биһиги көрөөччүлэргэ көрдөрөн эһиги туоххуттун оттон хаартыскаҕалаан көрдөрдөхпүтүнэ холобур буолар буоллаҕа дии киһи киһиттэн үөрэнэр диэн мээнэҕэ эппэттэр. Ону көрөн оттон дьоннор эмиэ үтүктүөхтэрин сөп, холобур ылыахтарын сөп. Уонна ким эрэ харыйатын наһаа үчүгдүк маннык уратытык симээбит буолуон сөп, туора саҥа идеяны этиэххитин сөп, хайаан даҕаны WhatsApp-ка ыытаарыҥ, биһиги бу күөх экран нөҥүө көрдөрүөхпүт. Уонна халандаары арыйа баттаабыппыт бүгүн саҥа нэдиэлэ, бэнидиэнньик күн, ахсынньы 16 күнэ. 16 Мин 18 күҥҥэ хаала хаалбыппын быһылаах уопсайынан. Саҥа дьылбыт үүнэрэ 13 эрэ күн хаалбыт эбит, онон кытаатаммыт бар дьоммутугар бэлэхтэрбитин ыларга тиэтэйиэххэ, дьамантан инньэ маҕаһыыннар олох туолаллара буолуо диэн Тобус толору буолуохтаахтар. Күстүү оргуйаллара буолуо олох тобус толору атылаһааччыннан, онон тиэтэйиҥ, төһөннө эрдэннэ ылаҕын да хоччоннон эппикэ диэри үчүгэй Үчүгэй даҕаны уонуттан уоскулаҥны кыдьаҕын дии. Бириэмэҕин даҕаны бэйэҕэр били хаалларынар буоллаҕын дии уонна хаҥа дьылы көрсөргө олус үчүгэй били элбэх бириэмэлээх буолаҥҥын бэйэҕэр элбэх бириэмэ хаалар буоллаҕа дии. Онтон дьэ күндү көрөөччүлэрбит бүгүн ахсынньы 16 күнүгэр халлааммыт туруга хайдаҕый ону салҕыы истиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда алта чааска түөрдүн түөрт, түөрдүн сэттэ, күнүһүн 38, түөрдүн биир градус тымныы. Илиниҥэр улуустарыгар түөрдүн икки, түөрдүн тоҕус, күнүһүн түөрдүн, түөрдүн аҕыс, соҕуруу улуустарга 37, 39, күнүһүн 34, 36, Бүлүү-Бүлүү улуустарыгар 38, түөрдүн түөрт, күнүскү бириэмэҕэ 37, 39, Өлүөнэ ылын тардыытынан 38, түөрдүн сэттэ, күнүһүн түөрдүн үс, түөрдүн түөрт, арҕаа улуустарга 35, түөрдүн, күнүһүн 35, 37, Калмандигир улуустарыгар 29, түөрдүн түөрт, күнүһүн 26, түөрдүн үс, Дьааҥыга 36, түөрдүн түөрт, күнүһүн 26, түөрдүн икки, Хотугулуу арҕаа улуустарга 20, 37, күнүһүн 9, онтон сорох сиринэн 33 градус тымныы буолара күүтүллэр. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 4-3 градус тымныы, салгын баттааһына 769 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар арҕааттан хайысхалаах сөкүүндэҕэ бииртэн 5 метргэ диэри түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүскү бириэмэҕэ Дьокуускайга 37-39 градус тымныы буолуо диэн иһитиннэрэллэр. Саҥа күн, саҥа нэдиэлэ, саҥа саҕахтар, саҥа былааннар бүгүҥҥү күҥҥүт олус ситиһиилээх буоларын туһугар кыһаллын уонна бу күҥҥэ кыһыҥҥы эмиэ биир хаһан даҕаны хатыламмат күн, онон туох барыта бэйэбититтэн тутулуктаах бүгүҥҥү күммүтүн олус көдьүүстээхтик атаарар туһугар кыһаллыаххайыҥ. Онтон билигин Сахабыт сирин сүрүн сонуннарын истиэххэ. Үтүө сарданан Саха сирин информационнай берини көрөҕүт студияға Лилия Уваровская үлэлиибин. Уһук хоту олохтоохторун көһөрүү программата салҕанар. Бу туһунан быһа линия уонна бөдөҥ пресс-конференция кэмигэр Владимир Путин иһитиннэрдэ. Онтон Саха сиригэр тустаах программаҕа 218 мөлүйүөн солкуобайтан тахса үбү тыырыахтара. Быһа барыллаан Саха сиригэр бөһонтон тахса сертификат көрүллүө. Тустаах сертификаттары олорор дьиэ-уот программа чэрчитинэн ылыахха сөп. Аны тэҥэ Москва уонна Санкт-Петербург курдук киин куораттарга дьиэ атыылаһарга чэпчэтиини туһаныахха сөп. Быйылгы сылга эһэттэн аҥаар тыһыынчаттан тахса дьиэ кэргэн чэпчэтиини туһанна, итиэннэ 304 миллион солкуобайга 81 киһи дьиэ-уот сертификатын ылла. Дойду президенэ Владимир Путин олохтоохтор ыйытыктарыгар хоруйдаан уонна суруналыыстары кытта көрсөн сыл түмүгүн таһаарда. Түөрт чаастан ордук буолбут тэрээһини дьон-сэргэ олус сэҥээрэн кэтээн көрдө. Биһиги биэриибитигэр кинилэр санааларын бу курдук үллэһиннилэр. Саамай күндү бэлэх киһи олоҕор кини оҕолоро, кини оҕолорун оҕолоро. Уонна ыччакка туһаайан сыаллаах-соруктаах буолуҥ, онтуккутун хайаан да ситиһиҥ диэбитин наһаа астына иһиттим. Итинник форматтаах это Путин нэһилиэнньэҕэ тахсар олох үчүгэй. То этэргин дьоннор инна бэйэлэрин долгутар вопростарын биэрэллэр. Ону эппиэт талаллар. Онон оттон итинник сылын аайы итинник тэрийбиттэрэ үчүгэй баҕайы. Онон бу кэлээри турар быыбардарга биллэн турар биир бэйэм тус бэйэм мин оттон Владимир Владимирович Путины өйүүбүн. Кини политикатын уруккаттан даҕаны сэргээн көрөөччүбүн, истээччибин. Киин куорат Ленин проспегар автобус сылаас тохтобулларын арыйдылар. Ол курдук саҥа тохтобуллар Лена уонна Центральнай кинотеатрдарга итиэннэ Доҕордоһуу болуоссатыгар турдулар. Халыҥ өстүөкүлэттэн тутуллубут эбийиэктэр анал сылытар оборудованиелаахтар, маны тэҥэ автобус сырыыларын көрдөрөр электроннай модуль, куорат картата, Wi-Fi уонна полицияны ыҥырар анал кнопка баар. Онтон сайыҥҥы өттүгэр сылаас тохтобулларга кондиционердары холбуохтара, маны таһынан аһаҕас тохтобуллары эмиэ туруордулар. Тустаах үлэ куттала суох уонна хаачыстыбалаах суоллар национальнай бырайыагынан Ленин проспегын өрөмүөннээһин чэрчитинэн ыытыллынна. Манна наһаа үчүгэй сылаас, маннык туппуттара биһиэхэ тойдун наһаа үчүгэй. Мин тугу он төрдүс төрдүс автобус кэтэн олорбут. Конечно, тепло. Даже варежки сняла. Спасибо. Очень даже, очень даже хорошо для наших условий. А то пока бежишь, уже вся застыла. Дьон олоҕун хаачыстыбатын уонна таһымын үрдэтиигэ туһуламмыт тыһыынча тиэргэн программа дойду президенин тус дьаһалынан күн бүгүн ситимнээхтик үлэлиир. Бу программа чэрчитинэн Чурапчы нэһилиэгин килбэйэр киинигэр үс элбэх, үс элбэх квартиралаах дьиэ тиэргэнин саҥардан үөрүүлээх быһыыга олохтоохторго анаан арыйдылар. Тиэргэҥҥэ аныгылыы оҥоһуулаах оҕо балаһаакката, тимир көлө турар сирдэрэ баар буоллулар. Санаттахха, 2023 сылга Саха сиригэр тустаах бырагырааманнан 62 тиэргэни уонна кыччыгый пааркалары тутуу былааннаммыта. Бу бырайыак олоххо киирэригэр федеральнай үптэн 429 мөлүйүөн солкуобай көрүллүбүтэ. Маны биһиэхэ база 14 архитектурнай бюро проектаан турар. Онно бу хаачыстыбалаахтык Восток строй хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ оҥорон бу дьоммутугар сэргэбитигэр төбөлөх ууннубут. Быйылгы биһиги бу 375 сыллаах юбилейнай былааммытын барытын толордубут. Бу проекка тысяча дворов диэҥҥэ республикаттан архитектурнай управлениеттан 7 миллион үп көрүллэн турар. Ол онно биһиги бэйэбит түбүтэ эмиэ софинансирование оҥороммут бу туох объект барыта 7 миллиоҥҥа таҕыста. Бу чаастааҕы сонуммут итинник көрсөххө диэри. Бренд Хотой выпускает национальную стилизованную одежду, а также повседневную одежду с национальным колоритом, создаваемая дизайнером Ольгой Неустроевой. Магазин представлен в онлайн-формате, а также по адресу 50 лет Советской Армии 3 в цеху Хотой. Күндү көрөөччүлэр, онтон күн аайы сулустар кэпсээннэрэ, сулустар сүбэлэрэ хас биирдии бэйэбитигэр эрэли үөскэтэн, бу олоххо, бу саҥа үүмүк күҥҥэ эрэллээхтик үктэнэрбитигэр күүс-көмө өйөбүл тирэх буолаллара саарбахтаммат. Онон үөрэ-көтө бу түгэҥҥэ сулустар кэпсээннэрэ рубрикабытын арыйабыт, болҕойуохха. Хой бэлиэлээхтэр туохха умсугурдар этии киирэн сөп эбэтэр кэскиллээх билсиһии күүтэр быһаарыныы ылынарга маҥнай үчүгэйдик иннин-кэннин толкуйдаа, айанньыттар ордук сэрэхтээх буолуҥ. Оҕус бэлиэлээхтэргэ түһүүлээх тахсыылаах күн күүтэр, тымныйыаххын сөп үчүгэйдик таҥна сырыт. Таптал иэйии кэмэ. Ыал оҕустар сүрэххэ таҥарын итэҕэйиҥ, таптааҥ, оччоҕо көмөлөөн ханнык баҕарар уустук түгэни кыайыаххыт. Игирэлэр тыла сүмааны киһитэҕин, тас дьүһүҥҥүн тупсарар да мэһэйдиэ суоҕа. Аһыыраскын үчүгэйдик көрүн, тиэтэлгэ араас куһаҕаны хабыалыыр мөкүр үттээх буолуо. Тулалыыр дьоҥҥо эрэ буолбакка, бэйэҕэр эрэнэриҥ элбэх. Араак бэлиэлээхтэр тус олоххор уларыйыы киллэрэргэ ыксаама, иннигин-кэннигин үчүгэйдик толкуйдан, үлэ өттүгэр эмиэ оннук. Сыаналаах малы-салы үтэрэр куттал баар, үчүгэйдик көрүнэ сырыт. Хахай бэлиэлээхтэргэ араас дьикти санаалар хаайаллар. Чугас киһигин кытта аһаҕастык кэпсэтэргин умнума, барытын бэйэҕэр тута сылдьыма. Уопсайынан чэпчэки да дьыаланы наһаа дириҥэтимэ, омуннаама. Кыыс бэлиэлээхтэр хаһааҥҥытааҕар да үчүгэйгэ кэрэҕэр-инэҕин сүрүн болҕомтоҕун тус сыһыаҥҥа уурарыҥ сүөргү соҕус, оҕолоргор ордук болҕой. Кинилэри кытта бириэмэни атаарарга үчүгэй күн, үлэҕэр эйиэхэ пааматынньык туруоруо суохтара. Ыйааһын бэлиэлээхтэрэ эйигин тулууруҥ-дьулууруҥ өрүү абырыыр, ол эрээри аһары барыма. Арый күлүккэ сылдьарын хайа эрэ түгэҥҥэ көмөлөһүөн сөп. Саҥа нэдиэлэни эмискэ соһуччутук эмиэ саҕалыахха сөп. Холобур, үөрүү-көтүү, доҕоттору кытта көрсүһүү да баар буоллаҕына, хайдаҕый? Скорпион бэлиэлээхтэр сылайбыккын, онон чэпчэки сыаналаах билиэт көһүннэҕинэ сынньана да барыаххын сөп. Тоҕо эрэ сынньалаҥы соҕотоҕун атаарарга былаанныыгын. Ол бэйэни иһиллэнэргэ үчүгэй. Охчут бэлиэлээхтэр тохтоон турбут дьыалаҕа хамсааһын тахсыах курдук, үлэн ситиһиилээх, оннооҕор дуоһунаһыҥ үрдүүр чинчилээх. Тас дьүһүнү тупсарарга үчүгэй күн, сырдык таҥастары кэт, санааҥ да сырдыа. Чубуку бэлиэлээхтэр тугу баҕараргын билбэккин, ол иһин санааҕын оҕоллорорыҥ элбээбит. Наһаа уустугурдума, барытыгар чэпчэкитик сыһыаннас уонна үтүө эрэ өттүн тутус, батыс. Күрүлгэн бэлиэлээхтэргэ күүстээх таптал, кэргэннээхтэргэ сыһыан тупсар, онтон соторутааҕыта булсубут тапталлаахтар сыһыаннара олус истиҥ, ыраас. Оттон үлэ чааһыгар ситиһии бэлиэтэммэт. Таптал баар буоллаҕына уонна туох нааданый? Балыктар, бэйэҥ бэйэҕэр аргыый наллаан сылдьаҕын, аһары бэйэҕэр бүгэн хаалыма, дьоҥҥо эрэннэрбиккин толороргун умнума, эйиэхэ олус эрэнэллэр, кэлин махтана саныахтара. Тетик сонуннарбытыгар киирэбит. Саха сирин талааннаах худуоһунньуга Егор Неустроев кэлэн иһэр саҥа дьылынан саҥа үлэтин көрдөрдө. Көрүөххэ, бу хартыынаҕа кыра оҕо дьолломмут, мичилийбит сирэйдээх дракону миҥэ оҥостон сүүһүнэн уотунан симэммит харыйа үрдүнэн көтөн иһэр. Санатар буоллахха, Кытай халандаарынан кэлэр 2024 сыл дракон сыла буоларынан бу сылга сиэттэрэн олус диэн үчүгэй хартыына буолан тахсыбыт диэн ис сүрэхтэн дуоһуйан махтанан этэбит. Аха, уонна маныаха этэр буоллахха бу кэлэн иһэр саҥа дьылынан билигин сахабыт сирин араас муннугар дракон быһыылаах оҥоһук элбэх буолуохтаах. Аны туран косплеер Айаал Федоров Джаз Айаал бэйэтин хамаандатын кытта аниме ойуулуктары сэргээччилэргэ анаан саҥа оҥоһуктарын киэҥ дьүүлгэ туруорда. Дьокуускай куорат биир биллэр атыы-эргиэн киинигэр дьоппуон омук айан таһаарбыт ойуулуктарын дьоруойдара баар буоллулар. Бу кимнээҕий диир буоллахха, Манки Луфи уонна Удзумаки Наруто буолаллар. Наһаа үчүгэйдэ. Дьэ уонна саҥа дьылынан биһиги дьон аймах эрэ бэлэмнэнэр буолбатахпыт, оннооҕор тимир көлөлөрбүт бэлэмнэнэллэрбит көрүөххэ. Кэлэн иһэр саҥа дьылга киһи аймах эрэ бэлэмнэммэт, буоптаах бырааһынньыга оннооҕор улахан уйуктаах техника долгуйа күүтэр. Арассыыйа биир куоратыгар хаар ыраастыыр анал массыыналары саҥа дьыллааҕы киэргэллэринэн симээбиттэр. Бу устууну көрдөххө, куорат олохтоохторо сүргэлэрэ да көтөҕүллүбүт, саҥа дьыллааҕы аптаах эйгэ да бу сиргэ олохсуйбут. Дьэ. Оннук ээ. Хо маннык араас сатабыллаах дьон оҥорбут оҥоһуктарын киһи көрөн олус үөрэр, сүргэтэ көтөҕүллэр, онон кинилэргэ биһиги махтаныах тустаахпыт. Киһи хараҕын үөрдэр араас оҥоһуктары күннэтэ оҥорон таһааралларыгар. Ото билигин кэлиҥҥи кэмҥэ бэлиэтии көрөбүт көрөбүт биһиги тохтобулга барабыт ол кэнниттэн көрсүөхпүт биһигини кытта бииргэ буолуҥ. Өссө төгүл үүммүт кэрэ күнүнэн саргылаах сага сарсыарданан итии истиҥ эҕэрдэ киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо тымаарын сарсыарда биһиги саҥа дьыллааҕы харыйаларгытын, итини киэргэллэргитин хаарыскаҕа түһэрэн ыытыаххытын сөп диэбиппит. Оннук биһиэхэ көрөөччүбүт бэлиэр хаартыска ыыппыт. Ол курдук кини бэйэтэ бу вазанан, шишканан уонна гирлянданан холбоон бу үс эрэ малы тэрили туһанан олус үчүгэй дьиэ кэргэнин оҥорбут. Бу маннык курдук араастаан дьиэлэрин кэргэтэллэр, симииллэр эбит. Аны туран манна биир көрөөччүбүт эмиэ харыйатын устан ыппыт. Наһаа үчүгэй сарсыардаттан бу харыйатын холбообут, араас уотунан умайбыт харыйа наһаа үчүгэйдик дьэргээн баҕайы өҥнөрүнэн умайа турар дии. Дьэттэн сотору кэминэн хайаан даҕаны көрдөрүөхпүт бу кырдык харанылла быһылаах. Дьэ оннуттан бу сарсыарда эһиги бэйэҕит эҕэрдэлэргитин ыытыаххытын сөп, төрөөбүт күннээхтэр иһин элбэх буолуохтааххыт, хайаан даҕаны биһиэхэ суруйуҥ, WhatsApp-пытыгар биһиги эһиги эҕэрдэлэргитин көрдөрөргө бэлэммит. Онтон күндү көрөөччүлэрбит Амма улууһун Хатыҥчаана уһуйааныгар Чэчир картина хартыына галереятын астылар. Бу галерея оҕону кыра сааһыттан патриотическай ол эбэтэр дойдумсах тыыҥҥа иитэр, үтүөҕэ-кэрэҕэ уһуйар сыаллаах тэриллибит эбит. Бу туһунан биһиги Амматааҕы биир идэлээхтэрбит кэпсииллэр. Арассыыйаҕа педагог уонна наставник, республикабытыгар үлэ, Амма улууһугар историческай нэһилиэстибэ итиэннэ дойдуга бэриниилээх буолуу сылларын чэрчилэринэн Амма нэһилиэгин Хатынчаана уһуйааныгар Чэчир хартыына галереятын астылар. Ол курдук галерея бырайыагын уһуйаан иитээччилэрэ Надежда Захарова, Алена Толстоухова уонна Мария Игнатьева ааспыт сылтан саҕалаан уһуйаан салалтатын кытта ыкса үлэлэһэн олоххо киллэрдилэр. Оҕолору худуоһунньук үлэтин кытта билиһиннэрии бу хартыыналар нөҥүө оҕону кэрэҕэ, үтүөҕэ уһуйуу диэн буолар. Уонна хартыына нөҥүө бу тугу билсиһиннэрии диэн буолар. Дьыл кэмнэрин, олох-дьаһах, күннээҕи олох, айылҕаны. То инникитин уонна атын эмиэ былааннардаахпыт. Манна эбии Саха Республикатын художниктарын кэлэриэхтээхпит. Уонна бу детсад туохтарын үлэһиттэрин уонна оҕолорун быыстапкатын эмиэ киллэриэхтээх бу сылга. Галереяҕа аан бастакынан Амма улууһун биир бастыҥ, оҕо аймах аналлаах элбэх хартыыналардаах биллиилээх худуоһунньук Николай Рязанскай хартыыналарын туруордулар. Үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ худуоһунньук бэйэтэ эмиэ кыттыыны ылла. Маннык аһыллар эһэ маарын эппитин курдук оҕолор кыра дьахтарыттан кэрэҕэ уһуллан тахсыахтаахтар. Акылаат уже түһүөхтээх кыра детсад оҕотугар. Оннооттон уже культурнай өттө подкованнай буолуохтарын сөп буолла. Олохтоох художниктары билэн, хахайрын художниктарын билэн, ол онно аналлаах дии саныыбын. Оннуттан кэрэҕэ кэрэҕэ уһуйуллубут киһиттэн киһиттэн үчүгэй киһи таххар буолла дии. Кэлбит ыалдьыттарга худуоһунньук хартыыналарын туһунан уһуйаан иитиллээччилэрэ үөрэ-көтө кэпсээтилэр. Холобура, бу хартыына холустаха масляный красканан уруйдаммыт аата Олоҥхо диэн. Олоҥхо диэн ити биһиги сахаларбыт героический эпоспыт олоҥхоҕо бухатыыр абааһыны кыайар, ото олоҥхоһут диэн баай тыллаах кэпсээнньит. Бу хартыынаҕа тыын бурҕайар тымныы кыһын ойууламмыт, ыал аата эрдэ ылан бэлэмнээбит, иһэр уу буолар мууһу сыарҕаҕа тиэйэн таһааран иһэр көстөр. Муус тиэйиитэ тыа ыалын кыһыҥҥы күнүн биир түбүгэ. Бу хартыынаҕа кыс хаар түһэн тымныы буолбут, дьон дьиэрэрин оһох оттон сыратаарат, мисил ураатан туһа киһитэ буоран аһатын кытта мас кыстыт, кыра буоран аҕыйах ардахахы көтөһөт, ону аҕата көрөн үөрэр, оҕом уратахына үлэһит буоруоха, үлэли таптыан, киһи бэрдэ буоруон. Бэлиэтээн эттэххэ, Чэчир хартыына галереята улууска иккис галереянан буолар. Онтон салгыы улуус атын уһуйааннара эмиэ бу саҕалааһыны өйөөн маннык курдук галерея маннык курдук галереялары тэрийэр былааннаахтар. Саҥа күҥҥэ анаан Амматтан Тамара Сметанина, Илья Лыткин. Өрөспүүбүлүкэтээҕи медиация киинэ тэрилтэ саҥа бырайыага Арассыыйа Президенин култуураҕа көҕүлээһин пуондатын күрэһин кыайыылааҕа буолла. Бүлүү куорат историятын кэпсиир соруктаах саҥа бырайыак туһунан уонна бу курдук наһаа үчүгэй кырачааннарга уонна кинилэр төрөппүттэригэр анаммыт кинигэ туһунан кэпсии кэллилэр биһиги ыалдьыттарбыт ол курдук билсэбит. Бырайыак ааптара уонна салайааччыта Сардаана Егорова ыалдьыттыыр ити сырдынан. Итиннэ өрөспүүбүлүкэтээҕи медиация киинэ коммерческая суох тэрилтэ толорооччу дириэктэрэ, бырайыак куратора Долгуяна Иванова. Үтүө сырдынан. Үтүө сырдынан. Үтүө сырдынан күндү ыалдьыттарбыт. Онтон бу бырайыак, бу илиибэр, илиибитигэр тутан олорор кинигэбит биир кинигэбитин биир дьиэ кэргэн оҥорбут эбит. Бу бырайыак хайдах үөскээн, идеята хайдах киирэн үлэтэ саҕаламмытай, ол туһунан бастаан кэпсиэххэ көрөөччүлэргэ. Мин хаалайым дии. Мин бэйэм буоллаҕына идэбинэн история учуутала буолабын. Ону били оҕолортон ыйытабын бу төрөөбүт дойдубут туһунан иһин биир вопростары дии. Хаһан даҕаны оҕолор били бүгүн эппиэттээбэттэр, ону кыыһырар санаайын кэлэн тахсар дии. Ону хантан ааҕаммыт билиэхтээх этибитий, кэпсээбэтэххэ кэннэ хантан билиэхтээхпитий диэн эппиэттииллэр. Да хомойуох иһин биһиэхэ бу төрөөбүт дойдуну үөрэтэр, төрөөбүт дойду историятын үөрэтэр чааспыт отой суох оскуолаларга. Оттон кырдьык ол оҕолор сөпкө этэллэр, ол иһин санаабар бастаан библиотекаҕа бараммын кинигэни барытын көрдүм. Бүлүү туһунан элбэх баа кинигэ баар, наһаа үчүгэй, барыта улахан киһиэхэ аналлаах. Хомойуох иһин бу кыра оҕолорго анаан кинигэ уоҕун иһин оттон санаа үөскээн бастакы кылаастан алтыс кылааска дылы кылааска үөрэнэр оҕолорго анаан кинигэбитин хоруйдубут. Онтон бэйэн туох идэлээххиний? Мин бэйэм үөрэхпинэн история учууталабын. История учуутала дии. Уонна хас да көлүөнэ бу дьиэ кэргэн буолан хоруйдубут быһалаахчы. Холобура, ким хаҕалаабытай, усанан ким-ким кыттыста холобура дьиэ кэргэнтэ ити туһунан наһаа интэриэһинэй дьэ холобура. Биһи дьиэбитигэр барда биле чэйдии олорон ол туохпун биле ханаабын үллэстииппэр дьонум бу эдьиийим, эбээм Надежда Николаевна Иванова өйдөөннөр өйөөннөр бу проекка кыттарга ханаммыппыт. Бу проекка кинигэҕэ хурулла сылдьарынан үс эрэ курдук хурулла сылдьар, но оннук буотах буоллаҕа дии. Дьигинэн эһээбит, ийэм, аҕам, убайдары, убайым, балтыларым, бырааттарым бары проект волонтердара курдук. Аха, аны бу уруһуйга оҕолор уруһуйдара киирбиттэр эбит, бу кимнээх уруһуйдара буолаллара эмиэ аймахтаргыт оҕолор. Со итиннэ буоллаҕына, ото бырайыак диэн били иннэ хаҕаланар, кэннэ бүтэр, онно бу үбэ хаччыта барыта суоттанан сылдьар дьыаланы бырайыак диэн ааттыыбыт билигин. Аны буллаҕына бу кырдьык ити били кэпсэтэ олорон диэбит курдук бу маннык кыһалҕа баар, бу кыһалҕа биричиинэлэрэ бу, төрүөттэрэ бу, ону быһаарарга, аччатарга маннык үлэни оҥоруохха сөбөбүт диэн били уопсайынан түмүк бырайыак диэн ааттанар. Онон оннук кэпсэтэ олорорун кырдьык даҕаны маннык наада иин диэн тойтахына ийэбит Надежда Николаевна бу бэйэтэ краевед уонна Бүлүү культуратын, историятын икки томнаах кинигэтин иһин суруйбут киһи. Оннук дьонно кэпсэтиилэр буолар олордохторуна буолаллар буоллаа дии. Кырдьык даҕаны бырайыаккынан ыытыахха баар эбит диэммит толкуй киирдэ. Бу биһиги Саха сиринээҕи медиация киинэ диэн хас даҕаны бырайыакка үлэлэһэммит, оттон бырайыак хайдах уурулларын билэр буоллахпытча. Ол гынан баран бу культура көҕүлүүр президент пуондатыгар бастакы холонуубут. Дьэ. Бастакы холонуубут, онно итинник уруйбуппут. Онно ол иһин ол бырайыак буолан барта былааннаах. Маннык гынабыт, маннык гынабыт, бу болдьохпут маннык диэн. Ону аймахтарбыт буолбатах, ити уруһуйга буоллаҕына оҕолор эмиэ кыттыахтаахтар диэн. Оҕолор бээлэрэ, ол иһин куорат куораттааҕы диэн городской уруһуй конкурсун тэриллибитэ. Онно буолла бу кыраһаастаах оскуола оҕолоро бастакыттан алтыскаллы уонна Бүлүү куоратыгар художественная оскуола оҕолоро уруһуйдаабыттара. Кинилэр идэлэрэ эмиэ манна киирдэҕэ. Аха, ол иһин буоллаҕына элбэх уруһуй киирбитэ, ол уруһуйдартан дьэ били талыллан конкурс аата конкурс буоллаа дии, ону талыллан бу хүрбэттэн тахса уруһуй кинигэҕэ киирдэ. Бастынтан бастын уруһуйдар. Оттоннук курдук аха. Буоллаа дьик Уонна дьэ Бүлүү куорат кырдьаҕас куорат 1634 сыллаахха төрүттэммит куорат буолар уонна историята даҕаны киэҥ, дьоно-сэргэтэ даҕаны талааннара, бу саха сирин сайдыытыгар кылааттара сүҥкэнэ, кырдьык сөхтөрөр диэххэ наада. Уонна дьэ бу кырачааннарга туох-туох ханнык-ханнык историялар киирдилэрий? Кылгастык маннык сэгэтэн кэпсиир буолла. Бүлүү улууһун Түргэн баайтыгытар ото бастаан уопсайынан Бүлүү айылҕатын туһунан баар, Бүлүү куорат эргэ дьиэлэрин туһунан баар, уон тохсус үйэтээҥҥи дьиэлэр бааллар. Бүлүү олохтоохторун повседневная жизнь диye туох күннээҕи олохторо, туох бырааһынньыктар бааллара. Бүлүүгэ им куоракка төрөөбүт Бүлүү Бүлүү куоратыгар төрөөбүт билиилээх дьоннор тустарынан Марк Николаевич Жирков, Николай Расторгуев, Степан Максимович Аржаков туһунан киирһэллэр. Уонна Иван Лаврентьевич Кондаков туһунан сахалартан хаамай биллэр химикпыт синтетическай каучук форматын авторын туһунан эмиэ баар. Ээ, наачуйди. Хэбэтин бу кинигэ хас экземплярынан таҕыстай уонна уһуйааҥҥа алын класс оҕолоругар тарҕанар дуу? Кинигэбит 810 экземплярынан таҕыста. Ата элбэх. Бастаан кыра курдук этэ. Аайах хүрбэтсэрэ сирэй буолуоҕа диэммит балааннаабыппыт. Онтон дебили үлэлээн истэҕиҥ аайы эбиллэр буолла. Маны эмиэ суруйуохха, ой, маны эмиэ киллэриэххэ эбит диэн оннук санаалар киирэн истэхтэринэ эбиллэн бу төрдүнчэ сирэй буолла. Сеп уонна буллаҕына оскуолаларга, библиотекаларга итинник тарҕаныахтаах. Уһуйааччыларынан, учууталларынан. Аха. Бу кинигэбит сүрэхтэнэ илик, презентацията да буола илик. Кэлэр неделяҕа былааннаан турабыт. Олох бу аан бастакыннан кэллибит эһиэхэ. Онон ыҥырбыккытыгар махтал. Бастакыннан биһиги биэриибитигэр биһиги көрөөччүлэрбит биллилэр диэн этиэххэ наада уонна кырдьык Бүлүү куоратын историятын билэр наада. Тоҕо этэхэ бу эһиил үбүлүөйэ буолаары турар дии мин билэрбинэн 390 сыла. Ото бу туох диэн дии билигин буолла холобура уопсастыба, былаас уонна судаарыстыба даҕаны таһымнарыгар ийэ дойдуну, төрөөбүт дойдуну таптааһын, ийэ дойдунан төрөөбүт сиринэн киэн туттуу, били үгэс буолбут туох диэний сыаннастар диэн үлэ бара турар дии оҕолорго анаан. Ону бу Бүлүү эрэ куоратыгар буолбакка, оттон хас хас биирдии дэриэбинэҕэ куоракка бу маннык оҥоһуллуон сөбө эбит диэн өссө биһи эмиэ көрдөрүөхпүтүн, кэпсиэхпитин баҕарабыт. Именно бу кыра оҕолорго. Оҕо оттон кыра эрдэҕиттэн билиэхтээх диэн дии. Кыра эрдэҕиттэн төрөөбүт дойдутунан киэн туттуохтаах. Онтон маннык кинигэ сахалыы тылбааһа тахсыа дуо? Манна бура бу нууччалыы тылынан таххыбыт эбит дьэ. Ити ыйыппыккар көрдө көрөөт ыйыппытыҥ дии. Ата ти буоллаҕына эмиэ хаҥа идея диэххэ сөп. Ити кинигэбитигэр буоллаҕына QR кодтаах электронный сопровождениелаах бу кинигэбит это проекпыт быйылгынан бүппэт. Иннэ видеоуроктар, лекциялар, куоратка куорат устун экскурсиялар эбиллэ туруохтара. Салҕанан бара туруохтаах. Салҕанан бара турар. Оннук буолуохтаах булаа дии. Эһиилги сылы быһа оннук гыныахпыт диэн былааннааммыт. Аха, оттон куорат уулуссалары диэн пааматынньыктар. Олус үчүгэй көдьүүстээх үлэни үлэлии сылдьар кытыттан уонна бу биһи кырачааннарбыт туһугар араас кинигэлэри үөрэтэр иитэр чааһыгар таһаргытын иһин махтанабыт. Кэрэни кэрэһэлиир, үтүөнү түстүүр, үтүө сарсыарданан буолуохтун өссө төгүл итиистиҥ эҕэрдэ киэҥ элемент сахабыт сирэ олохтоохторо ытыктабыллаах көрөөччүлэрбит оттон биһиги WhatsApp нүөмэрбитигэр араас эгэлгэ эҕэрдэлэр киирэ тураллар биир-биир ааҕан иһитинэрбин көҥүллээҥ. Ийэбэр Ольга Георгиевна улахан эҕэрдэ сыллыыбыт кууһабыт саҥа үүммүт нэдиэлэҕэ санаабытыҥ сатаннын, күүскэ-күүскэ таптыыбыт дииллэр. Күндү балтыбытын, сиэн кыыспытын Илонаны бүгүн уон ахсыс чыһылаҕа 18 сааскын тулбуккунан эҕэрдэлиибит. Куруук күлэ-үөрэ чэгиэн туруктаах, күүстээх санаалаах, үчүгэй үлэһит, элбэх доҕоттордонон, сыалгын толоро, истиҥ дьүөгэлэрдинэн ыраас сырдык тапталы билэн, чугас дьоҥҥор күүс-көмө өйөбүл буолан санааҕын түһэрбэккэ иннин хоту эдэрдии эрчимнээхтик, дьоллоохтук айаннаа таптыыбыт, сыллыыбыт диэн суруйаллар уонна өссө төгүл бу өссө биир эҕэрдэ киирбит эбит. Күндү тапталлаах дьүөгэбитин деканы төрөөбүт күҥҥүнэн эҕэрдэлиибит. Ай-тут, үөр-көт, дьоллоох буол, таптыыбыт, сыллыыбыт, дьүөгэлэриҥ диэн суруйаллар. Наһаа үчүгэй эҕэрдэлэргэ биллэн турар биһиги эмиэ кыттыһабыт. Өссө даҕаны биэриибит бүтэрэ түмүктэнэ илик, онон истин билсэргитин эмиэ ыыталар. Онтон Сахабыт сиригэр 13 куорат бар уонна үс часовой пояс үлэлиир. Онтон биһиги биир идэлээхпит Дьулус Иванов бу Нюрингри куоратыгар баран кэлбитэ. Онон бу сарсыарда эһиэхэ Нюрингри куорат үтүө сирдэрин, кэрэ-бэлиэ сирдэрин кэпсиибит, сырдатабыт. Онон билигин Дьулус Иванов бэлэмнээбит материалыгар болҕойуохха. Нерюнгри Саха сирин соҕуруу өттүгэр баар куорат. Дьокуускайтан 805 километр тэйиччи турар. Киин куораттан үс көрүҥүнэн тиийиэххэ сөп. Сиринэн 11 чаас айаннаан, онтон тимир суолунан Аллараа Бэстээхтэн 18 чааһынан, көтөр аалынан 2 чааһынан тиийэҕин. Билиэт сыаната үөһэннэн 13 тыһыынчаттан саҕаланар. Тимир суолунан балтараа тыһыынча холкуобайтан саҕалаан булуохха сөп. Ханна да буоларын курдук төһө табыгастаахтык айанныаххын баҕараргыттан сыана халбаҥныыр. Бу үс көрүҥүнэн барар-кэлэр дьон ахсаана элбэх, тоҕо диэтэххэ сир баайдаах хостуур участоктар баахта үлэһиттэр сүрүннээн манна айанныыллар. Нерюнгри мин таптыыр куоратым диэн сурук. Бу сурук сүрүн миэстэни ылар Ленин болустугар кэлэн турабыт. Күн доҕоттор көрөргүт курдук Дьокуускай куорат Ленин болустугар олуһун диэн майгынныыр онно маарынныыр. Тоҕо тойдукуна пааматынньык эһээбит бу турар суол барар уонна эмиэ икки өттүнэн бу арахсан биэрэр. Туопсунан Нерюнгри куоратынан кэпсиир буоллахха, биэһин тыһыынчаттан тахса киһи олорор сөп. Онтон бу манна араас омук олорор, сүрүннээн нуучча, саха уонна эбээн, онтон даҕаны атын омуктар бу куоракка олохсуйан олороллор. Сүрдээх дьоҕус уонна хайдах эрэ киһи барарыгар кэлэригэр табыгастаах диэн мин хайдара бэлиэтээтим. Тоҕо тойдакына дьиэлэрин иһин көрүнэ хайдара барыта мана чөккү баҕайытык уонна элбэх этээстээх буоланнар бу куораппыт биһиэнэ хайдара маннык үөһэттэн уонна картаҕа да көрдөххө кыра курдук дии кээмэйэ. Нерюнгрига 92% нууччалар олороллор, сахалар 5%, онтон омуктар 3%. Урукку сылларга дьиэ сыаната манна чэпчэки эбит буоллаҕына, билигин киин куораты кытта сыаната тэҥ. Ортотунан 6 миллион солкуобайга атыылаһыахха сөп. Хахалыы хаҥарар дьону маннык сэмээр көрдөөбүтэ буолабыт. Эрээри түмүгүн көрөргө курдук билиҥҥи туругунан холобура кими даҕаны була иликпит. Пам-пам-пам. Үчүстэн ыйтабын да. Здравствуйте. Можно спросить? Про город немножко пару слов. Вам нравится город? Я не знаю, я здесь родилась, конечно, привыкла. Плюсы, минусы здесь? Ой, знаете, про плюсы, про минусы ничего не могу сказать вам такого особенного, потому что все время на работе я некогда наблюдать. Ну, плюсы, не знаю, плюс работа, минус погодные условия, как обычно. Ну и там, наверное, не такой большой выбор, да, чего-то. Ну, в плане там каких-то там развлечений даже. Ну, такое вот. Ну, климат, я бы сказал, чем по сравнению с Якутском, да, там ну, здесь... Я не была в Якутске очень давно, ну, как, судя по тому, что температура разная, да, там как бы зима здесь холоднее, потеплее. Здесь теплее, да. Куорат климата Дьокуускайы кытта холоотоххо арыый сылаас эрээри олохтоохтор этэллэринэн кэлин тымныйар эбит даҕаны тумана суох онон син биир үчүгэй. Нерюнгри куората тэтимнээхтик сайдар. Тимир суол баар буолан олохтоохтор Уһук Илин регион куораттарыгар удамыр сыанаҕа чэпчэкитик тахсаллар. Өссө эбии Нерюнгри Москва курдук хайысхаларынан быһа үөһэннэн көтүү баар ол иһин олохтоох дьон киин куоракка кэлэллэрэ ахсааннаах. Күн доҕоттор, Нерюнгри аэропорда биир дьиктитэ диэн бу манна төһө даҕаны эргэ аэропорт буолбутун иһин саҥа бу тутулла турар, үлэҕэ киирэ илик. Төһө даҕаны эргэ буолбутун иһин манна контрол диэн олох то есть киһи безопасность өттүн этэ да барбат, эйигин кииригэ холобура ким да көстүбэт, били маннык томографынан иин аһардыбаттар, билин кирэн көрүөххэ эрэ бары. Киирэбит. Бүттэ. Тууда аспаккын. Табло үллээбэт. Маннык холобура холкутук киирэҕин. Төһө даҕаны мин санаабар эргэтин иһин холобура дьон дьоҥҥо куттал суох буолуутун хааччыйыахтаахтар дии саныыбын. Олох сотору кэминэн саҥа аэропорт олоххо киириэ. Олохтоохтор бу кэми күүппүттэрэ ыраатта. Көрбүккүт курдук эргэ аэропорт быстар мөлтөх туруктаах. Владимир Путин Уһук Илин куораттарын ол иһигэр Нерюнгри куорат сайдыытын программатын олоххо киллэрии туһунан мунньаҕар Нерюнгри уонна да атын куораттар маастар-былааннарын президент өйүүрүн биллэрбитин олохтоох дьон үөрэ истибиттэрэ. Нерюнгри маастар-былаана куорат олохтоохторун санааларынан, баҕаларынан оҥоһуллар. Онно олохтоохтор суол туругун, медицина өҥөтүн оҥоруу хаачыстыбатын уонна куораты тупсарыы кыһалҕатын туруорбуттара. Онон 2025 сылга куорат култуура киин пааркатын саҥаттан оҥоруу былааннанар өссө эбии быйыл Нерюнгри федеральнай үбүлээһинтэн 15 миллион солкуобай ылбыта. Мастер-былаан дьон олоҕун хаачыстыбатын үрдэтиэ уонна куорат сайдыытыгар социальнай-экономическай туруктаах буолууну хааччыйыа. Онон дьон олорор условията биллэ тупсуо. Дьулус Иванов, Арсен Степанов, Василий Ильин, Саҥа күн, Нерюнгри. Хараҥа күүс орто дойду дьонун сырдык санааларын барытын былдьаан, аан дойдуну хараҥаннан сабардыан баҕарар. Аптаах күүһү була оҕус, ыксаа! Ол аптаах күүһү хантан булабын? Аптаах күүс бэйэҕэр уонна айылҕаҕа баар буолуо. Олору бул. Тоһуттум дуо? Мин тыл курдук түргэммин! Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа ханаалыгар саҥа ойуулук. Дьэ бу Сотору. курдук ахсынньы бүтэһик күнүгэр оҕолорго биһиги кырачааннарбытыгар саҥа дьыллааҕы бэлэх буолан биһиги каналбыт олус үчүгэй Айтал уонна аптаах күүс диэн сабыс саҥа ойуулугу сүрэхтээри сылдьар бүгүн биһиги ол туһунан кэпсэтиэхпит. Биһиэхэ Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компаниятын дубляж уонна анимация студиятын салайааччыта, продюсер Анна Кириллина ыалдьыттыыр. Итиэннэ биһиги каналбыт худуоһунньук аниматора Михаил Чоросов. Үтүө сырдына. Үтүө сырдына. Үтүө сырдына күндү Дьэ, Анна Михайловна, күн бүгүн устуудьуйа иһэ олох күстүү оргуйар быһылаах. Үлэннэн, саҥаттан саҥа ойуулуктар тахса тураллар. Бу туһунан баҕа сырдатыахха эрэ көрөөччүлэргэ. Төлү баҕа бара турар. Бу бу аспыт нэдиэлэҕэ аниматордар бу оҕолор үлэлэрин бүтэрдилэр, билигин звукорежиссердэр үлэлэрэ бара турар күүстээхтик. Тоҕо диэтэххинэ, бу сылга биһиги объем диэн буолла да, объеммутун элбэтэн турарабыт. Былырыын сүрбэ сириилээх тооку ойулугу таһаарбыт буоллахпытына, бу бу сылга биһиги өссө оҥоруохха диэн тоокуну салҕаатыбыт уон серияҕа. Уонна Айтал уонна Аптаах күүс диэн саҥа ойулугу оҕолорго билэх тутаар сылдьабыт. Аты бу Ньургуяна үлэлээҕин, билэҕин. Оҕо уһуйааннарынан сылдьабыт билигин улахан үлэ бара турар. Тарҕатыыга, сырдатыыга улуустары кытта сибээстэһэбит. Онон оҕо уһуйааннара интэриэстээх буллаххытына биһиэхэ тахсын, эрийин, суруйун. Тоҕо диэтэххинэ биһиги ссылка ыытабыт. Бойулуктары эһиги анараатах детсадтар көтүрүөххүтүн сөп диэн. Онтон этиэхпин баҕарабын бу улахан үлэ бара турар. Маннык тастан көрдөххүнэ уруһуйдаан түргэнник тахсар курдук. Онон бу икки сыл тухары бу үлэлиирбит тухары араас компаниялар кэлэн ылдьыттаан барбыттара манна. Татарстандар даҕаны холобур оҥостоннор биһиги көрөллөр. Хайдах маннык түргэн баҕайытык тоҕус ыйынан оҕону төрүүр курдук оҥорон таһаараҕытый диэтсэ бу уон эрэ буоланнар. Онон били бэйэлэрин компанияларыгар маннык эмиэ оҥорон таһаарыахтарын баҕараллар. Онтон улахан ити Ярко иин компаниялары кэлэн бараннар эмиэ наһаа соһуйбуттара. Бу республикаҕа, республиканскай телевидение, Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компаниятыгар маннык кыра баҕай дьыалга эмиэ дээх үчүгэй тугу контены оҕоон аллаах контены оҥорон таһаарар эбиккит диэн. Бу Михаил кэпсиэҕэ Этиэхпин баҕарабын биһиги бу Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компанията бу маннык ойуулуктары эрэ оҥорон таһаарабыт диэн буолбакка, эдэр ыччаттары өйүүбүт. Бу айар, тутар, уруһуйдуур, ураты көрүүлээх, да бу Михаил наһаа үчүгэйдик уруһуйдуур этэ, уруһуйдарын көрөн бараммыт биһиэхэ күрэххэ кыттыбыта, бу икки сыллааҕыта дии Михаил кытта кэпсээ. Антон Миша, бу ойуулук уопсайынан хайдах оҥоһулларый көрөөччүлэргэ ол туһунан ситэтиэххэ Үлэҕит хамнаскыт туһунан эмиэ. Свидетель хастыданан мин токо проектка үлэлиибин фон уруһуйдааччынан. Ойуулук оҥорор диэн основнан элбэх киһи элбэх киһиттэн тутулуктаах диэххэ. Бастаан буоллаҕына как всегда сценарийтан хааланар. Ол сценарийтан раскадровка уруһуйданар. Раскадровка диэн маннык кыра тохтарга араараллар. Онна ол тохтан хагалаан мин фон уруйдаан хагалыыбын. Раскадровканы көрөн олорон. Онтон мин фон уруйдаатым кэнниттэн уже анимация барар буолаа дии. Аны ол анимация барарыгар туох наада били? Сырой зачитка надо. Дубляж буолбакка простой биир киһи озвучкалыыр. Ону көрөн олорон ону туруораммыт биһиги анимациялыыбыт. Онно ол анимацияны маннык барытын холбоон монтаж буолар. Онно уже тохтар барар булади, дубляж. Оннук бу анимация студиятыгар киирдэххэ үлэлии олорор дьону көрөн баран хайдара туспа атын баҕайы эйгэлээх. Били анимацияны уруһуйдуур диэн, ойуулугу оҥорор диэн хайдара бэйэтэ атын үлэ буллаҕа дии. Онно ити киһи интиригиргиирэ диэн ити уруһуйдаан таһаараҕыт же ойуулук дьоруойун уонна же маны хайдах хамсатаҕытый диэн ити дьон хаамый били интириэһиргиирэ ол дианыыбын же бу ойуулукпут бу дьоруойбут ити хараҕын симэрэ сүүрэрэ илиитин көтөҕөрө ити барыта хайдах буолар ити барыта хас биирдии хамсаныытын барытын били Атанал программаҕа оҥоһуллар ити. Программаҕа хайан кээһэбит били хас биирдии персонажы барытын бэлэмнээн кээһэбит. Маннык тохтар бааллар. Рычаг диye туттар бааллар. Оннугунан хаяммыт биһиги скелетный анимация диye булаан биһиги. Тонтукалара олох уустук тоҕо диэтэххинэ били хас биирдии хамсаныыта буллаа дии. Хараҕын, мимикатын, тугун, илиитэ, хайдах хамсыыра, сүүрэрэ. Онтон кэтээн көрөллөрө буолуо дии. Былырыын тоокубут сүүрэрэ гин арый туох оҕус этэ дии. Оннук түргэнник хамсаммат этэ били. Учугайтха плавно. Бу хырыыга дьэ наһаа үчүгэйдик оҥоһулунна. Тупсартан, аха, да, тупсартан тупсан иһэр. Онон наһаа үчүгэйдик көрөллөр оҕолор. Биһи көрөн олоробут. YouTube буоллун, туох буоллун да интернет ситимнэригэр бу ырыаларбыт оһуоба туох просмотра наһаа элбэх. Ону бу махтаныахпын баҕарабын биһиги биллэр дьоннорбутугар, артыыстарбытыгар кэлэн барытын ааҕан бииргэ кэлэн бу проекка кыттыһалларыттан уонна көрөөччүлэргэ этиэхпин баҕарабын эмиэ бу иһики көрөҥҥүт өйөөн уонна сценарий идеялаах булаххытына миэхэ эмиэ ыытын. Олус үчүгэй Анна Михайловна Миша баһастырда кэлэн бэйэҕит үлэҕит туһунан уонна бу кэнчээри ыччат туһугар үлэлии сылдьаргыт сыралаах үлэҕит үтүө үлэҕит туһунан кэпсээбиккитигэр махтанабыт. Күндү көрөөччүлэрбит манан биһиги биэриибитин түмүктүүбүт. Күҥҥүт көдьүүстээх, ыраҕыт ыллыктаах, туруккут чэгиэн буоллун. Аныгыскы көрсүөххэ диэри этэҥҥэ буолуҥ. Ситиһиини баҕарабыт.